Эфир йоьдуш ю вайшна, хӀун деш ю? ХӀара уже хьалетта ю-кх, дӀайоьдуш ю. МашаАллах. Чубаьхкина цӀа шуна гуш бац. والسلام على رسول الله وبعد. Таханлера вай эфир нохчийн маттахь ю я муьлха маттахь ю вайшна? وعليكم السلام ورحمة الله. Ӏабдумалик, нохчийн маттахь а ю, оьрсийн маттахь а йойтур яра аса, ас и чукхоьссинчу хенахь анонс, дуккха вай къомах боцурш бара цигахь, лайкаш хӀиттош, ладогӀа дагахь хила там бу уьш кху чохь тахана. ТӀаккха цкъачунна вай билгалъяьккхина яцара, именно муьлха хир ю, муьлханиг хир ю ресурс, YouTube хир ю я Instagram хир ю, цкъачунна цхьа а вац кху чохь. Чубаьхкича, если вай къомах боцу нах чу гуллахь, оьрсийн матте девлча бакъахь хир ду аьлла хета суна. И хьоьга дӀасакхоссалой хаьа суна, и ас кхоссайолуьйту со эфир чу хьалха ара кхоьссира дагадогӀу. ХӀа, ма вала, ма вала, хӀара как бы, вай цхьаьнга оцу информационный отдел чу кхо дӀасакхосса, хӀара эфир ю ахь соьга ма тасара. ХӀа. Дика ду, ас хӀинца дӀасакхуссу хьуна. ТӀаккха ахь цкъачунна цхьа жимма вай тема лаьцна догӀу. Лаьцна ма веллина. Ай, 10 шо дӀадаьллий вай, тӀом болабелла? 30 шо даьлла, хӀа. Алела, 30 шо ду-кх тӀом боьду, сецца ма бацара? Бац, вайна-м сецца бацара, хьуна дина цӀа. Так, собар де, хӀинца вайшимма ссылки поделиться аьлла, га. Собар де. Лента новостей. Так, цхьана Facebook чу яхийтина хӀинца. Кхин мича ватар яра дон? Вай информационный отдел чу яхийтина, United Force, цхьаъ болу ницкъан. ХӀа. Всё, да, ас ваш группа чу дӀасавайту хьуна. Хьакарехь хӀорш дон. Цхьаъ болу ницкъ, Карина, важа, иккери вай, КСИ. Так, ик всё, да, вайна КСИ. Ик не проект. Ик не проект. Ик, так, ик, собар, КСИ. Уьш дукха яра аббревиатураш дон. Барт-Маршо чу яхийтина, кху чу яхийтар ю. ТӀаккха. Юха заново еза моьтту суна операция. Со хазам ца хеза вуна я? Шина хьа чохь волуш. Амма вара цхьанна хеш ву суна. Вуна. А, КСИ кхеташ ву. А, всё, хӀинца масана ю хьуна. I am French, там. Welcome, welcome. Абдулмалик, тахана цхьаболу нах шайн керла шу аьлла сакъера гулбелла ду, тӀаккха вай тахана сакъера гулделла ду. Оцу вайна тӀелетта болу мостагӀа ваьш яьккхина киртигах самукъадаьлла сакъера гулделла ду вай, Дала мукъалахь. Адамашна бакъдерг, дуккха адамаш дайира цу буьйсанна. Амма оцу мостагӀчо яьккхина киртиг ю, суна бакъдерг, и буьйса шен чуьра стаг веллачунна-м хаза дагайогӀур яц иза. ТӀам тӀехь вай лазийна, дӀакхелхина нах бу дона, шинний тӀам тӀехь. Но и буьйса хетахь со жима стаг хилла дела, делахь а, суна бакъдерг, цхьа хьан дахарехь ахь, хьайн дахарехь дона, даьхна долу деношкахь дона, цхьа уггар шовкъе де дона, билгалдаккха аьлча, иштта дагадогӀур долуш де ду-кх и суна, масалан, дона. Жима стаг хиллехь, делахь, муха делахь дона. ХӀунда аьлча, и ас хӀунда бахьа, цул кхин хала тӀеманаш, кхин меттигаш я ма яьхний вайн цул тӀаьхьа, делахь, хӀинца селхана, буквально иштта, селхана ала мегар долуш, маьрша вехаш волуш юха. Цул хьалха жима стаг ву, жима стаг хилча, ша ощущение хуьлу цхьа мел, ярко ощущаться деш дона. Ну, хьуна дагайогӀуш йолу хан, Советский Союз дагайогӀуш хьуна, нохчийн маттахь вистхилча, оцу гӀали чохь дона, адамийн мотт бийца бохуш, вай мотт а, акхарой мотт лоруш, вай къам цхьа шайга ма таӀало вахьтахьийна, лаьттана долу Ӏедалх кӀелхьара а девлла, пачхьалкх кхайкхийна, тӀаккха хьуна хьо дага мел вогӀу, хьан баккхийчара дона дуьйцуш махках дахар, вайн нохчийн къоман тӀехь латтийна къизалла, оцу Ӏедалга цхьа кхоччуш, кхин чӀогӀа хир болуш, хир боцуш цабезам бу хьан даг чохь кхиам болу. И цабезам, и чӀир Ӏабош еана буьйса яра и дуьххьарлера дуй. ХӀан, хӀун меттехь Дала аьтто бихсада, алхьамдулиллахӀ аьлла дона. Цундела иштта чӀогӀа хаза дагахь лаьттина суна бакъдерг. Юха Ӏуьйранна сатесначу хенахь буьйсанна бобелира и тӀом, и декъий дуй, гӀала мел ю Ӏохкуш дала догӀу церан. Оцу салташа догӀу. Цхьаболчара церан бехк бацарий, кегий барий къахетар, валлахӀи, ца хетара, валлахӀи, ца хетара догӀу. Цхьа муха эр догӀу, хӀинца соьга интервью елла ас хӀинца, хӀокху цхьана шина баттахь дуккха оьрсашна 30 шо кхаьчча цхьа круглый дата олу гӀазкхаша, иштта ма ду иза. А когда возникла ненависть бохуш, ю хоьттира цара со догӀу. Ненависти не было аьлча, как не было боху цара догӀу. Ну, хӀун ненависть, ненависть ма яц цигахь догӀу. Ненависть хьуна цхьа чӀогӀа личный чувство ю иза, а кхузахь хьан цхьа личный цхьа чувство яц хьан догӀу. Хьан общем догӀу, и невосприятие ю хьан адамийн дуй, цара, оцу системий, вообще, например, цигахь хӀинца болу салташка хӀун ненависть хир ю хьан догӀу. Суна уьш муьлш бу ца хаьа догӀу, хьан баьхкина уьш, хӀара аьлча, шен танкаш тӀе вешан таттабелла догӀу. Цхьа ненависть яц, просто ваӀат беза, хьайн ницкъ ма кхоччу, и всё догӀу. Цхьа ненависть, цхьа чувство ши догӀу. БӀаьшерашкахь вай нохчийн къоман тӀехь латтийна йолу къизаллий, харцойий, цунах чӀир эцар там буй дегӀ даг чохь, и бара. Къизалла, цхьа ненависть догӀу. Вообще сан дагана хаьа чувство яц иза, нехан муха хилла ца хаьа суна догӀу. АлхьамдулиллахӀ, хӀорш меттехь догӀу. Дала хьан карабелла кхуьш догӀу, ваӀат аьлла дац, и цигахь каялар, аьтто балар, и дара-кх догӀу, суна дагадогӀуш дерг. Иза, Жамбулат, суна муха хаьа, со цу хенахь дика жима ву хьо аьлла хӀетте-ветте цу хенахь къаьстина. Сан цу хенахь 13-14 шо ду. Хилларг хӀун ду ца хууш, вай пхи этаж йолу дом чу Ӏаш ву со цу хенахь, Чуьйра-Эвлахь. ДӀахьаьжча, чу ечу бомбанаш гуш, сийна цӀе хьаеш оцу гӀалахь, буьйса дӀахьаьжча вай гӀала го-кх вай долчуьра, в любом случае, суьйла коьрта го, Пригородный, Гикала меттигаш гуш ю-кх вай долчуьра. ТӀаккха Ликъи, Борзи и меттиг хӀетте-ветте гуш. ТӀаккха боьдуш тӀом болуша, и вайна цхьа хӀинца дуккха а го-кх вайна, хӀунда вай Ӏаддийнехьарий, вай итта динехьарий, хӀара хилла бохуш. Иштта хӀумаш динехь а мегаш дац. Ткъа цул совнаха и вайна юккъехь адамаш ду, пацифисташ эр дац вай, делахь шайн кхерам жима совбаьлла бу аьлла хета суна. Царна шайн кхерам и цхьа эхье йолу агӀо ю, оцу кхераме ларвала оьшуш агӀо ю. Муьлхха волу стаг ларлуш хилча, вай хӀумма ца боху. Амма бакъ ду, къакъараш тӀехь догӀу хьуна, ахь кхайкхина а воцуш, я цхьа бир-бар, цхьа беспардонно хьан чу а веана, хьо хьашт чу веана ма вуй, бехк буй, баций. Цигахь и къамел деш ца хуьлу. Кегийчу нахана хуур ду вай хӀун дуьйцу. Вай цхьа зударий, баккхийчерий, цхьаболу баккхийчеран хила ма-еза позици ю, хӀинца а ю вай, гуттар хилла а ю, алхьамдулиллахӀ, и баккхийнаш вайн юкъахь болуш бу, Дала ма эшабойла вай и баккхийнаш, и кегийнаш шайх доьналла хьунар деш буй. Ткъа вуьшта цхьа ледара къамел дац, и вайгахь хила дезаш дац. Хилларг хилла даьлла, вай и оцу солдатикаш цӀера декъа ма дарий вай Сибрех. Дера дара. Цхьанне буй, баций бохуш ду. Вай бехкаш бийца хӀоттахь, вай цхьа а бехк баа бац, вай цхьаннена должен дац. Вай нагахь санна Далла гергахь, вай цхьа гӀалат вайга даьлла хилчи, вай цхьаннех догӀу, бежнаш санна, экхарой санна, я даьхни санна дуй, я муха олу цунах, бежнаш олу, уьш санна, вагонаш ю дича, вай цхьанна дӀакхехьа оьшуш дац. И цепочка-м цуьнгара хан дуьйна хьайогӀуш ю, соьга хаьттича, хӀинца керла хӀума дац и. Цара вайна тӀехь чекхъер йолуш яц и, вай хӀокху хӀуманна цхьа берстина тӀадам таӀбаллалца, Делан пурбанца. ХӀара иштта керчаш хьадогӀур долуш ду хӀара. Цхьаболчарна ша Ӏад Ӏийча, Ӏад Ӏийча, Ӏад Ӏийча юха даккха дӀадерзар ду. ВаллахӀил Ӏазим, я дирзина а дац, я цкъа а доьрзур дац. Любой пачхьалкхехь хьалаьцна муьлхха регион, муьлхха йолу къаьмна юкъахь или захватникаш хуьлу, я лулахо хуьлу, цкъаллиг цкъа Ӏад Ӏийча дов дирзина дац. Ӏабдул-Малик, цхьа кица ду-кх догӀу, ша меттах ца йолуш Ӏад Ӏийчахь, ша барзо юур яц, лоцур яц моьттучул пхьагале ойла уггар декъаза ойла ю аьлла догӀу. Меттах ялар бен, цунна са кӀелхьардоккхур долуш дац цо догӀу. Ӏад Ӏийча бохург цунах гӀуллакх хуьлуш дац. Ӏад ца Ӏар бахьанехь бен вай къам дийна а дац догӀу. Хьуьл, вай динехь муха ду? АллахӀа Къуръан чу, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим, и дов цкъа ма леха аьлла ду. Айхьа нарываться ма де боху, ма леха бах. И дов лоьхуш доцуш, хьан дов уже хьакхаьчча, хьан гӀортар Деле собар дегӀий, хаза догӀу, хила ма веза дӀахӀотта боху. Кхин хӀумма дац цига. Тахана а леха дезаш дац дов, тахана дов, нагахь санна дов долуш, вай бакъо вайна юха а яздина, хӀунда делахь, тӀаккха цхьа а дов дац, и дов лехар ма дац и, хьайн хьакъ хьан дехар ду-кх хьайн. Хьайн хьакъ юхадерза йиш йолуш ву. Вайна цара, хӀетахь бӀешерашкахь дуьйна вай цкъа иштта и муьжги хьахӀоттабеллачул тӀаьхьа, вай цара дина долу зе дуй, цхьанна дона миноте хӀун олу нохчийн маттахь, дага ца догӀу суна. Иза цхьана секундан дохко бевлла бац-кх уьш. Шаьш лелош ду хӀума. Ӏабдумалик, суна тахана вай хӀинца и тӀом вайша лехна, ца лехна, и цхьа дийца цхьа хӀума ду иза, юха. И тӀом хир буй хууш, масала, вайн Ӏедал кхайкхийна болу Джовхар, цуьнан накъостий, и хир буй хууш, иштта дина бохуш дерг, и бакъ ду дац, и дийцар. Юха ша тӀом баьллачу хенахь, цунах адамийн цу хенахь хилла йолу дог-ойла, и тӀом муха тӀом бу, Ӏад Ӏийча гӀур дуй, и дийцар. Ас тӀеман тӀаьхьалонаш ю вайна, дуьненна, Россина уьш йийцар. ХӀинца тахана а гӀазкхашна, оьрсашна дона вай муха го, тӀейогӀу заман чохь дона, вай хетахь лелийнарг эрна ца хилар тӀечӀагӀдеш, иштта и агӀонаш йийца лаьара суна. ХӀокху чу хӀинца схьагуш 11 стаг ву, 15 а вара гӀуш цхьа хьалаволуш, охьаволуш дӀасауьдуш бу. Вайга ладугӀуш цкъа кху чу яздина я хаьттина, оьрсийн маттахь дийца хьашт долуш стаг вац хатта а хаьттина кху чу. Если ша валахь цхьамма язйийр ю тӀаккха, оьрсийн матте девлла, я нохчийн маттахь кхидӀа дӀаяьхьна а, иштта и теманаш рогӀера-рогӀера вай йийцча дона, дикар дара аьлла хета суна дона. Оьрсийн маттахь вайшимма кхана а дуьйцур дара, иншаллах. Цхьа чувел, если будут у нас гости русскоязычные или кто понимает только на русском языке, мы можем плавно перейти или полностью, или частично. А так мы будем пока на родном языке. Суна хӀун ала лаьа, кхана, Булат, хӀинца хӀокху цхьацца вай старый ветеранаш бац, уьш шайн дехьа бала, сехьа бала ветеранаш бу кху бехчи. ТӀаккха цара цхьацца яздина ду-кх, и ца дина хӀума дацаре, иштта дӀаяхана хенаца, хӀинца олуш ду-кх, вахкхетар вуй хина, бух ча дуьллур дара бохуш. ДӀаяхана хенаца дийца атта гуттар хилла дуй. ТӀаккха вай дӀабахана, дӀаяхана заманахь хилла бу турпалхой, цу заманахь уьш геройш буй, уьш турпалхой буй бохуша, пхьоьхана хилча, дуьйцуш а ца хилла. Ша дечу гӀо деш хилла, аьлча иза хьалха совет Ӏедал цул хьалха дуьйна, иза Миколай хан, церан мел ву, Пётр, Александр, дукха ма буй церан уьш дуьйна. И хенаш Екатерина бист кхаччалц. И хенаш йолчу хенахьа вай ницкъ цкъа цхьаьна дерг хила ма бац. ТӀаккха вайнаш гуттар цхьа, хӀинца вайна Ӏиттарш йоккху, вайна чӀогӀа, аша гуттар партизанский тӀом бой, дехьа, сехьа тӀелетарш хуьлий бохуш. Хилла-кх тӀебеана боккха болу дела. Ца хилла вай один на один хотта, я кхоьруш, я дуьйна, вайгахь доьналла хьуьнар доцуш. Просто один на хӀокхарна тахана а деза, дӀахӀотта иттаг, дӀахӀотта иттан дуьйна, тӀе бомба тӀе дӀаваккхар. Тароне лелош дерг. Цундела иза Ӏовдал ма ду, тахана сила дуьне. ЦӀехь шина теш баьхкина шаьш гуттар ма-дарра, цара болийна бари. Алхьамдулиллах, АллахӀ пурбанца церан дуьйна чӀир ийцира, оцу буьйсанна, оцу деношкахь вай цу хенахь гуттар вай дӀаваьлла мел лоцучунна Дала гечдойла, АллахӀ къинхетам бойла. Къаьсттина цу новкъа арабевллачо Дала гӀазот къобалдойла, хӀунда аьлча баларша, кхалхарша иштта хиллехь, Далла гергахь даржаша бес-бесара хир ду ваха, адамийн нийяте хьаьжжина. ТӀаккха вайна цхьа а дуьйна лахара а вац, цундела вайна цхьаъ валахь нохчи, чӀогӀа мехала а ву, бусалбаниг а ву тӀаккха. Вай нохчи бохуш гуттара а вай дайша чу диллина маьӀна и бусалба хилла, хӀунда аьлча гуттара вай леташ ваьш цхьаъ хилла дела дуй. Цундела цхьаболчара олу бусалба ала нохчи. Вай нохчи боху бусалба боху ду-кх. Бусалба боху. Дера ду. Ца дийчи. Цундела иза буьйсанашкахь хилларг шаьш вай къардийр ду, шаьш вай хьошур ду аьлла, куралла яц царна йина. АллахӀ дуьйна, царна юха хьан чу яьлира-кх. Шин сохьтехь. Куралла чӀогӀа йира, Ӏабдул-Малик, шин сохьтехь шайга хьаьш дӀайоккхур ю шаьш аьлла. Ял республика да. Маршо, мистер Нохчо. Ӏабдул-Малик, соьга яз ма ца ло кхузахь дона, юха и сообщениш, в общем, реза хан яьлча йицло ца хаьа суна дона. Хьайга язлахь дуьхьал салам деллачуьнга хьаоьцуш язйин, Ӏабдул-Малик, соьга, суна гам ца го дона. Язлуш яц. Со хьан хьаша ву хьоьга иза. Юха хӀинца цу хенахь йолу дог-ойла яц, Джамбулат, массара олу цу хенахь барт, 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 барт. Вай хӀинца а бу, хӀораммо шен декхар кхачдичхьана, шен доза лардичхьана. ДӀаделла-кх. И ду-кх соьга хаьттича, тахана шен барт, шен доза лардичхьана адамо, шена тӀехь долу декхар кхачдичхьана, и кӀезиг далахь, и дукха далахь, ша тӀелецна хӀета-вета кхача дезаш ма вуй. Да. Цунна тахана хӀун ду соьга хаьттича? И некъаш, и дозанаш хедадарий, шена тӀехь долу декхар и кхача ца дарий. И ду-кх. Кхин цхьа хала хӀума дац цигахь. Абдулмалик, ас цхьа жима тезисна всё равно оьрсийн маттахь, оьрсийн маттахь яздича дика дара аьлла яздина, цхьа жима тезисна ду, аьлла эр дара ас. Вай дуьйцуш дерг хӀун ду тӀаккха? Если кто нас слушает из, ну, из нечеченцев или не понимающих чеченский язык, пускай в комментариях напишет, что таковые здесь есть. В любом случае, я сейчас постараюсь тезисно изложить вот тему нашего сегодняшнего разговора, коротко, тезисно, о том, то, о чём мы сегодня намереваемся как бы говорить. Но прежде всего я хотел бы сказать о том, что знали ли наши лидеры, лидеры независимой Чеченской Республики Ичкерия, о том, что война неизбежна. Есть такое обвинение в их адрес, что они знали, что война неизбежна, что им нужно было искать какие-то компромиссные пути развития взаимоотношений с Россией, что было реально и возможно, и тем не менее они пошли на такого рода конфронтацию, которая в итоге привела к войне и к трагедии чеченского народа. Вот этот тезис, он сегодня очень сильно раскручивается. Я почему его поставил как бы среди первого вопроса, как бы на первый ранг, выдвинул его вперёд, на первый план. У меня состоялась встреча, была конференция в рамках университета Сорбонна в Париже. И гостем был Олег Орлов, это известный деятель, правозащитник из «Мемориала», это правозащитная организация. Вообще, у меня уже сложился свой как бы определённый взгляд на эту организацию, на её деятельность. Это раньше было связано с другими правозащитниками из этой организации. Я понимаю, что много чеченцев этой организацией спасено, и эти люди, конечно же, будут благодарны этим правозащитникам. Но если взять глобально, как бы обобщённо всю деятельность этой организации, то я к ней отношусь негативно, крайне негативно, и считаю, что, в принципе, эта организация являлась инструментом имперской политики России на Кавказе и в Чечне прежде всего. Почему, объясню позже. Так вот, в своём выступлении меня удивило, что, возможно, я плохо был знаком с деятельностью этого человека. Я знал, что он как бы помог многим чеченцам, попавшим в беду, но его высказывание очень хлёсткий адрес нашего лидера Джохара Дудаева, что он был повинен в трагедии чеченского народа и что он не искал компромиссных путей, дали мне понять, что это не просто как бы посыл или месседж самого как бы не только кремлёвский посыл, так скажем, а так думают, в принципе, большинство россиян, и если даже либеральная часть российского общества в лице таких людей, как Олег Орлов, если высказывает такое мнение. При этом его дискурс, он как бы, его можно заключить в рамки того, что вот российское руководство плохое, развязало войну, чеченское руководство плохое, развязало войну. Вот мы хорошие, мы старались эту войну остановить, и никто нас не слышал. Вот, в принципе, посыл, месседж был таков. И затем были взаимоисключающие утверждения, что российское руководство не было готово к никакого рода переговорам, кроме капитуляции чеченской стороны. Тогда получается, что обвинение в адрес Дудаева абсурдны, если это было очевидно правозащитникам уже в ходе переговорного процесса, то чеченское военно-политическое руководство начало этот переговорный процесс задолго до войны, то есть с момента провозглашения независимости Чеченской Республики Ичкерии. И они уже точно знали, что Со стороны России звучат только ультиматумы, на что законно избранный президент Чеченской Республики, которому народ делегировал отстаивать статус суверенной республики, не мог идти на такие уступки. И уже приступая как бы к раскрытию вопроса, что я могу сказать, тоже коротко. Джохар Дудаев мог надеяться на то, что военной конфронтации не будет. Он служил в Эстонии, и он видел пример балтийских стран, которые вышли из состава России, можно сказать, бескровным путём. Он видел то, что двухполярный мир ушёл как бы в прошлое, и в новом мире есть возможность того, что, ну, может быть, непонимание мировой архитектуры, как устроен, в принципе, мир, зная хорошо Советский Союз, Джохар Дудаев за железным занавесом мог не знать, кроме декларативной части, мог не знать всех нюансов западного мира, и поэтому он сам и народ, который он возглавлял, оказались жертвой вот этой политики мировой. Не то, что Джохар сам видел неизбежность этой войны, он надеялся, что мир поддержит устремление к независимости чеченского народа. Он сделал все шаги правильно для того, чтобы юридически обосновать провозглашение этой независимости. Были проведены выборы, была принята Конституция, были соблюдены все международные законодательства, также декларация о независимости Чечни и другие правовые акты исходили из законодательства той страны, из которого вышла Чеченская Республика, это Советский Союз. В плане юридически подкопаться было не к чему. Чечня никогда не входила в состав Российской Федерации. Ну, об этом можно говорить очень долго. В итоге, обобщая, было очень много посылов от западных стран, от лидеров западных стран, что независимая Чечня будет приветствоваться. Однозначно Джохар Дудаев имел свои какие-то личные связи, которые также ему давали сигнал, что независимая Чечня возможна, что это будет приветствоваться. Но в итоге было решено дать Чечню на откуп России, потому что у Соединённых Штатов Америки и у союзников европейских стран, они посчитали, что ихние проблемы в той же Югославии или на Ближнем Востоке, важнее решить эти проблемы, воспользовавшись добрыми отношениями с Россией, и чтобы их не портить, просто оставить Чечню на откуп. Поэтому я не считаю, что Джохар намеренно вёл чеченский народ к той трагедии, с которой он столкнулся в 94-м году, к концу 94-го года. И все, кто это утверждает, это просто люди, которые хотят опорочить не просто личность самого Джохара Дудаева, это личность мирового масштаба, это личность, которая, ну, герой, который может появиться в век один или два раза, да. Ну, они хотят через него как бы опорочить саму идею чеченской независимости. Вот этот постулат первый, который хотелось бы опровергнуть, что абсолютно это неправда, что чеченцы не имели шансов на принятие мировым сообществом статуса суверенной республики. Такие шансы были, такие надежды были, такие месседжи обнадёживающие были. И, ну, история не знает сослагательного наклонения, и случилось то, что случилось. Второй вопрос, кто от этого выиграл? Выиграла от этого Россия. Понятно, что чеченцы, потеряв одну треть своего населения, мирных людей, разрушена инфраструктура, и марионеточный режим как последствие проигрыша во Второй войне. Все эти последствия, конечно, для чеченцев, они очень пагубны, и мы ещё долго будем ощущать на себе пагубность вот этого периода. Но выиграла от этого Россия, тут, мне кажется, тоже ответ уже сегодня очевиден. Он был очевиден для меня и для людей, которые интересуются вот вопросом взаимоотношений Чечни и России, истории историю этих взаимоотношений, которая насчитывает несколько веков, которые углублённо занимаются проблематикой этой. Для них это было очевидно всегда, но сегодня в связи с крупномасштабной войной, которую развязал Путин в Украине, и с последствиями, которые столкнулась Россия в ходе этой войны, с последствиями, которые ждёт её ближайшее будущее, всем очевидно, что Россия тоже от этих войн и от путинской власти, которая стала следствием этих войн, Путин, который пришёл к власти вследствие развязывания реваншистской Второй российско-чеченской войны, всем ясно, что Россия тоже от этого не выиграла, а только проиграла. Мир, я также считаю, что тем, что посчитал чеченскую проблему малозначительной, то, что недоучёл риски и последствия геноцида, очередного геноцида над чеченцами, который с позволения, так скажем, с лёгкой руки западных стран случилось, да, то, что произошло. Тогда мы слышали даже вот такие посылы: завершайте вопрос Чечни быстро и малой кровью. Мы помним финансирование международных фондов России в ходе Первой войны. То есть всё то, что было как бы дано на откуп, и считал, что чеченский вопрос не стоит как бы для того, чтобы ему уделили внимание. В итоге сегодня это выросло к тому, что мир сегодня стоит перед угрозой начала Третьей мировой войны, ядерной войны. Вот к чему пришли. Вот. Не бывает, как говорится, чужой беды, не бывает беды малого народа. Если где-то несправедливо убивают людей, и соседи на это смотрят, или же отдалённые, или близкие соседи на это смотрят сквозь пальцы, то ждите, что беда завтра придёт в ваш дом. Это то, что сегодня случилось. Вот, ну, коротко, как бы тезисно, это то, что мне хотелось бы сегодня обсудить с Абдулмаликом в нашем эфире. Я не знаю, есть ли у нас сегодня участники русскоязычные и интересно им вообще слушать эту тему. Но у меня вышло несколько интервью, я думаю, скоро они будут опубликованы. Как подадут материал, я не знаю, но надеюсь на то, что я имел дело именно с благочестивыми людьми, что подача будет непредвзятой. Посмотрим. В любом случае, тема уже по прошествии 30 лет. Было время осмыслить, переосмыслить, да, уроки той войны, подумать над её последствиями и всё-таки хотя бы по прошествии такого периода времени, я думаю, что резонно поразмыслить над уроками минувших российско-чеченской войны. Абдулмалик, в принципе, я думаю, на этом достаточно на русском. Если ты хочешь дополнить, пожалуйста, слово тебе. Если нет, то мы можем уже продолжить на чеченском языке более развёрнуто. Не, в принципе, если кто-то будет писать, мы ответим. Наш Махмуд пишет. Марша вогӀийла, Махмуд. Ассаламу алейкум. Что можно ожидать от лидеров мировых держав в будущем, когда сегодня обнаружился явно захватнический принцип России и в отношении ЧРИ, имея в виду судьбу чеченского народа? Ну, се ла ви, как говорится. Но в любом случае, да, я добавить, в принципе, ничего. И нету желания, надо учитывать то, что люди готовятся к языческому празднику Новый год, который мы, в принципе, давно, уже с детских лет, да, не празднуем и другим не советуем, если на то пошло. Это не есть ни мусульманский праздник, ни христианский праздник, даже не иудейский праздник. Так что каждый сам себе выбирает. Мы не празднуем тех дней, в которые убили наш народ, ни 23 февраля, ни 1 января или 31 декабря, ни 8 марта, в который убили нашего третьего президента Аслана Масхадова. И также многие не собираются праздновать те дни, когда депортировали наши братские народы. Да. Да. И даже любой народ, который пострадал со стороны Советского Союза, да, мы не будем его праздновать. Мы отнесёмся, как и должно быть. Мы могли бы относиться нейтрально к этим праздникам, если бы у кремлёвской клики не было бы такой зловредной привычки приурачивать акты геноцида к каким-то своим праздникам. Поэтому всякий праздник российского государства, российского народа для нас, в принципе, или траурный день, или день, в который мы можем только с ненавистью воспоминать палачей нашего народа и наших ближайших соседних народов. Но вот это тоже такова реальность. Мы будем каждый день скорбить, скорбить, скорбить без конца. Мы просто это учитываем. А так у нас каждый день, это каждый день для нас это праздник. И так будет до конца наших дней. Скорби нет, Абдумалик. Как сказал первый президент Чеченской Республики Ичкерия, мы не будем плакать, по-чеченски доьлхур дац. И для нас это будет днём возрождения. Так он сказал по дате 23 февраля 44-го года. То есть для чеченцев этот день будет днём возрождения. Мы не намерены плакать. И в связи с этим здесь часто говорят, что для того, чтобы достичь независимости, есть принцип самоопределения, принцип международного законодательства. Есть как бы два противоречащих принципа. Это принцип права на самоопределение народа и принцип территориальной целостности. То есть по второму принципу территориальной целостности Россия, ну, те, с кем я говорил, говорят, что она имела право отстаивать свою территориальную целостность. Я говорю, а если чеченцы никогда не входили в Российскую Федерацию, какая это территориальная целостность? Вот, ну и тем не менее они говорят, что у вас как бы есть другой шанс основываться как бы на другой закон. Это закон плебисцита, то, что, то есть это закон, по которому, если вы стали жертвой актов геноцида, то вы имеете право как бы просить международного убежища или что народ имеет право как бы на поддержку мирового сообщества. Ну, конечно, всё это формальности, мы это всё понимаем. Но нас просят того, чтобы мы как бы выставляли себя жертвой на весь мир и просили о том, чтобы нас пожалели. Ты себе представляешь это, Абдумалик? Как это согласуется с чеченским менталитетом? А тут у нас люди депортируются, экстрадируются, выдворяются. У нас по всему миру чеченцы, я не знаю, подвергаются таким гонениям, которым, наверное, в наше время не подвергается никакой другой народ. И где-то мы видели, чтобы даже митинги, которые мы проводим как бы в протест к каким-то беззакониям, даже на них люди идут с неохотой, потому что они считают, что это как бы ставит их в позу просящих о чём-то, да, вот в этом есть проблема в чеченском менталитете. И я считаю правильным, если нас убивают, мы противимся этому как можем, и мы будем добиваться своих целей, мы будем добиваться независимости, ну, не будем плакаться, не будем просить, упрашивать, мы будем искать союзников, мы будем искать достойных стратегических союзников, но плакаться мы не собираемся. Любой человек проиграл, если он уже смирился. Да. В принципе, и мы почему подчеркнули, что уже война идёт 30 лет? Я считаю, что даже там перерыва не было, и никто нам фору не давал, передышки не было. Это наши земляки думали, почему-то сами себе это накрутили, да, что у них будет передышка. Я уже сегодня и давно уже уверен, что передышки не будет. Пока или мы не добьёмся нашего, или они не добьются своего. Другого точно не будет. И даже если мы добьёмся своего, да, в ближайшем будущем, как-то через определённое время, всё равно передышки не будет. И вообще люди должны понимать, с чем они имеют дело. Вот тут нам, например, один Бейбарс пишет, что среди ваших встреч с политиками в мире есть осознание того, что они совершили ошибку, назвав войну внутренним делом Российской Федерации. Нет, конечно. Даже нету того, чтобы чеченский вопрос вышел как бы, ну, на повестку. В связи с войной в Украине, вот и с теми событиями, которые происходят в Грузии, ну, как бы, скажем, в привязке к украинским вопросам стал актуальным сегодня на европейской повестке, в европейской повестке стал актуальным и грузинский вопрос. И мы старались, чтобы и чеченский вопрос в этой же связке прозвучал, это было бы логично. Потому что если мы сегодня имеем проблему с путинским режимом, а путинский режим, он зарождался в войне против чеченцев, то, конечно, поднять вопрос чеченской войны, тему чеченской войны, было бы логично. Но сегодня мы, где бы мы с этим вопросом как бы не выступали, не старались его напомнить, заинтересованности абсолютно нет этим вопросом. Как говорится, новости надо делать, а не смотреть по телевизору. Пока новости мы сами не сделаем, заинтересованности нет, но мы должны понимать, что мы не можем делать таких новостей, которые будут оборачиваться большой кровью для чеченского народа. Чеченский народ достаточно настрадался, поэтому мы будем искать другие методы, дипломатические методы. Они в любом случае возможны. У некоторых наших соотечественников опускаются руки, они как бы несколько пессимистически смотрят на это. Но мы знаем, что этот труд, он никогда не был легким, что вообще проблема чеченцев на протяжении нескольких веков — это то, что мы можем героически бороться за нашу самостийность, за нашу независимость, но у нас никогда не выходило построить правильную дипломатическую работу. И мы всегда оказывались в изоляции и всегда оказывались непонятыми. В принципе, для мира мы народ неизвестный. Если спросить, кто чеченцы, то всплывают только какие-то вот пропагандистские клише российских пропагандистов. Но даже такой большой, крупной нации, как Украина, сегодня мы видим, каких усилий стоит то, чтобы противостоять вот пропагандистской машине российского государства. Это оказалось все-таки сильной вещью. Я считаю, что чеченцы не проиграли и во второй войне против России, но мы проиграли информационно, мы проиграли российской пропаганде. Сегодня над нами довлеют российские клише. Именно в силу этого нам сегодня у нас нету как бы ярких, очевидных результатов. Но, значит, нам есть поле для деятельности. Мы должны трудиться и дальше, опускать руки нельзя. Война — это, как говорят у чеченцев, последнее дело. У чеченцев говорят, это собачья традиция, как бы грызться, и последнее дело. То есть войну в здравом уме никто не развязывает. Это самое нежелательное, как бы, развитие взаимоотношений, военная конфронтация. Но если она стала неизбежной, то, конечно, чеченцы показали, что они много раз показывали, доказывали, что они к ней готовы и за ценой не постоят. Но нам нужно развиваться в направлении развития дипломатического корпуса. Нам нужно понимать, как устроен этот мир. А он не всегда одинаков. Мир всегда динамичен, он меняется, и нужно успевать за изменениями в этом мире. Правильно понимать тенденции. Только тогда мы сможем, как бы, для малого народа, в принципе, нет другого пути, как уметь лавировать между силами. Если бы мы были бы мощно состоятельная нация, то мы, может быть, где-то как-то могли бы продавливать свое мнение, свое желание, но у нас абсолютно нет таких возможностей. Поэтому как раз-таки нам нужно именно в этом направлении развиваться. Понимания пока нет. На самом деле и должных усилий с нашей стороны, с чеченской стороны имеется в виду, нет. Ну, кто у нас сегодня ведет там какую-то такую, очевидно, горячую работу, да, потому чтобы как-то по-иному посмотрели на вопрос чеченских войн, на тот период. Я вижу, что из личных каких-то выступлений европейских политиков, что у них есть осознание того, как они несправедливо поступили с чеченским народом. Но кто сегодня это будет озвучивать на официальном уровне? Никто, это невыгодно им. Нет, ну смотри, Джамбулат, то, что я заметил, да, вообще жить прошлым, да, надо делать выводы. И вообще забыть эту тему, что вот нас не услышали, вот это, то. Мы сами должны думать о себе. Вот, например, наш земляк, скорее всего, да, он на чеченском пишет, хьан боху цо, шуьца нехан бала боций гойту эфир бо. Ну да, мы эфир не подготовили, нету как бы постоянства, поэтому зрителей мало. Но это не значит, что сама тема, она не актуальна. ХӀокху вайна сагатдеш боху ца хаьа вайна, муха боху. Но в любом случае, и иштта далахь а вай принять деш ду, хӀунда аьлча адамо ша-шеца хила безаш бу бала. ХӀинца вай нагахь санна хилла, цхьа хӀуманна вай тӀекхуьуш далахь, и заслуга вай хила езаш ю, и кхиамаш вай хила безаш бу. Вай хӀун дина хууш, цу тӀе муха кхаьчна хууш. Нагахь санна хилла вай цу хӀуманна тӀе ца кхаьччахь, тӀаккха вай бехк хетара цунна. Цхьа нехан нах, вай лулахой балахь, дехьа-сехьа балахь а, цхьа нахана тӀететта йоьш хӀума дац-кх. Суна вай гӀалат хӀун го хаьий? Билггал вайна тӀеӀоттаделла долу хӀума дуй, цунна цхьа оценка хила еза-кх, хӀара хӀун ду тӀеӀоттаделларг, вайна хьанна тӀекхаьчча, я вай хьанна тӀедоьлхуш ду. ХӀинца вайчара дукха хьолахь цӀенош ма де бохург дац, вай хьалха а дийцина, цӀенош дар чӀогӀа дика ду, мел дерг дика ду, амма хьалха дерг хьалха, тӀаьхьа дерг тӀаьхьа а хила деза. И хӀора къоман вай юкъа нохчи ву ша аьлла, вайн юкъа дуккха тӀебаьхкина нах а ма буй, вай цхьаболчара Ӏиттарш деш цхьа эхь долуш санна дуьйцу, суна вайн юкъа тӀебаьхкина нах бу, нохчи ву олучо. И дика хета, пачхьалкх иштта хила езаш ю, тӀе таг вогӀуш, ша нохчи ву олуш, и нохчи ву ала, цунна метка а буьтуш. И аьлча, и вен а ца гӀерташ, нагахь санна хилла, и нохчи къоман са а гатдеш, и нохчи вай гӀиллакх, оьздангалла уггар динна а лардеш хилчи, и хӀокхара интеграция оха цунах, и добровольно цара еш хилахь, соьга хаьттича, цхьа а новкъа дац. И цхьаболчара цӀена цӀий бо, цӀена цӀий, цӀена цӀий, шайна дитина ши цӀена цӀий. Массо а цхьаьна тӀе ду-кх и цӀий, кхин цхьа хабарш ду аьлла хета, кхин дийца хӀума доцучара и хӀума дуьйцуш. Вайга, соьга хаьттича, и цӀийш ца дуьйцуша, масса космосе вахийтиний, масса мессенджер придумать йиний, масса машен, мотор придумать йиний, и хилча, ас соьга ладугӀур дара, ахь дина хӀума доцуш, я хьоьга хаьттина хӀума доцуш, хьо цхьана гара юкъара варий, я хьо цхьана тайпанара варий аьлли, цо цу цепочка юкъахь дина хӀума ма дац, Джамбулат. Да, и соьга, и кхин дийца хӀума доцуш, наха дуьйцуш ду, тӀаьхьара хӀума ду и, беламе хӀума ду аьлла, и хета суна. Вуьшта вай нагахь санна хилла, вай цхьа пачхьалкх, хӀинца вай мел хала хьолехь далахь а, и дича хӀораммо цхьацца гӀулч яьккхича, ша йилла езаш йолу и цхьа кибичка бен яц оцу пена юкъа илча, хӀара сай гӀуллакх ду хӀара аьлчи, тӀаккха хьалхур бара, и пен хьалхур бара, цӀено хьалхур дара, керта ков хьалхур дара. Да, Абдумалик, къам а, если даим тӀе хьоьжуш далахь, хьалха хьош дацахь, иза дӀаяхана заман чохь дуьсур ду и къам догӀна. Цхьа шеко йоцуш, шен дай бовза беза, хилларг лелларг довза деза, тӀаккха царна тӀера масал оьцуш хила деза, юха шечарна шен истори тӀера эцна ца Ӏаш, дуьнен чохь хилла болу хиламаш буй, царна тӀера масал оьцуш хила дезаш ду къам. Делахь кханенга и хьош дацахь, кханенга и ойла еш дацахь, цунна ойла дукхега дӀаяхана заман чу хьажна хила езаш яц. Цунна ойла дукхега тӀейогӀу заман тӀе хьажна, тӀеерзина хила езаш а ю. И тӀейогӀу зама ша цунна хьесап дечу хенахь, дӀаяхана заман чохь хилла долу гӀалаташ шен хиллаш ца Ӏаш, неханаш цхьаьна, царна хьесап дар ша ду догӀна. Массо а хан и дӀаяхана хан юьйцуш, дай буьйцуш, тӀаккха вай дай кица а эрна ма дац и догӀна, яйна тӀехьено бен дай ца хаьстина олуш догӀна. Дай хаьстош, вай Ӏар гӀуллакх хир долуш дац, вайна кхиамаш хир бац. Ва дуьнен чохь Дала вай кхуллучу хенахь догӀна, шен Ӏибадат дан бен ша кхоьллина дац аьлла, Делан аят ду-кх, субхьанаху ва таӀала, догӀна. ТӀаккха цу аятехь дуьйцуш, и шена Ӏибадат дан бохург хӀун ду? Оцу дуьнен чохь бакъо толуш, харцо эшош, адамаш юкъахь нийсо хӀоттош. Нийсо хӀоттош дерг, иза уггар хьалха вай цхьана дилхах кхоьллина ма ду вай, материальный ду вай, содержание материальный ю латтий тӀехь догӀун. ТӀаккха и ду уггар хьалха рицкъан тӀехь нийсо яр догӀун. Дилха рицкъанах душ ду хӀара. Ахьа нахана рицкъан тӀехь харцонаш йича бакъо хьоьга хӀотталуш яц, хабарш тӀехь хӀотталуш яц и бакъо догӀун. И бохург ду, хьан дахар таде бохург ду, иза дукха аьлча ду догӀуш догӀун. Бохам дӀабаккха дахар таде, и ду и Далла муьтӀахь хилар, Дела реза вар. Вай и беш белхаш оцунна тӀе дирзина хила езаш ю вай ойла, муха таде дара вай. ТӀаккха цхьа кхечу къомах верг вайна тӀевеача, гӀелонгахь волу стагана хьалха заманашкахь, хӀинца тахана хилла юьйцу вай курсант ойланаш хилла яц. Цхьа шеко йоцуш хӀинцачул гӀоле тайпа, тукхам довзар, шен цӀийнах нах бовзар, таханлерчул дуккха гӀоле хилла ду цу заманахь. Амма мисканиг тӀевеача, я цхьанхьа байлахь дисина бер карийча, оцу берега догӀун къинхетаман, къинхетаме хьажар ду и цунах, дог лазар, и адамаллин качествош цу хенахь хьалхачул, таханчул дуккха гӀоле хилла ю цу заманахь догӀун. ХӀинца яц йолу сонта кураллаш, ша и националистический воззренеш, уьш ма хӀинца дӀадаханчу 20-гӀа бӀешарахь бен вай къоман юкъа яьжна ма яц уьш догӀун. Тахана цӀий дуьйцу вай, и цӀийнан гергарло цхьа а шеко йолуш, йоцуш долуш ду. Амма цӀийца вацахь, и шен сийлахь лоруш долу хӀумаш лоруш хилча, шена тӀе а вуьтий, тахана тубина ваша бохуш, тӀаьхьадетта вайн, вай дайша тӀаьхьадеттача ма ца хилий царна догӀун. И туба бе а бойтий догӀун, иза просто формальность хилла, и сагӀина догӀун. Цхьа нах тӀелатта церан и доьналла хиллехь, церан и кхетам хиллехь, тахана ахь хьайн дай хесто ца оьшу, хьайн дай сацаманах хьо кхаьрдаш хилча догӀун. Хьан дайша цхьа сацам бина цхьа нах тӀелаьцна догӀун, хьо церан сацамах кхаьрдаш ма ву хьо догӀун. Цу заманахь царна и нах тӀелоцуш хилча догӀун, шайн хьал, цу нехан хьал, Далла гергахь долу шайн юкъаметтиг, нахана гергахь юкъаметтиг юста а юстина, гӀоле хиъна хир ма дуй шаьш, дан деза я дан ца деза догӀун. Цу хенахь, Жамбулат, цара тӀелаьцна аманат цу чкъура валара ма диний, цара тӀаьхьален аьлла, цара жоп далур ма дац, и цхьа даьллехь аьлла боху вай, царна тӀаьхьалонах масане долуш, мел чӀогӀа бух тӀехь бух болчуьнга дала а долуш, хьадогӀуш ма ду, Адам, Делера салам хуьлда цунна, берашкара дала а долуш, Нухь-пайхамар кӀантигара дала а долуш, Лут-пайхамар хӀусамненигара дала а долуш, хьадогӀуш ма ду, ИбрахӀима дегара дала а долуш, Делера салам-маршалла хуьлда массо а пайхамарна. ТӀаккха и хӀинца вай цхьа хӀума тӀехбеттам беш хилча, вай и цхьа хьалаца деза вай, тидаме дилла деза вай. Амма бакъ ду, цхьа ваьш ма-алла, поголовно массарна тӀехула шу иштта ду бахара. Иза нийса доцийла цхьа шайна хаа а хаьа хьуна. Эцу меттехь шай тола а толуьйтий, цхьа хӀуьттаренна овсана дӀакъовлий. ТӀаккха вай и хӀума деш хилча, вайна цхьа а мегар вац. Вайн тӀаккха чуьрниг мегар вац, куьпарниг мегар вац, юртарниг мегар вац, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? Маза баьхчун дойн, тӀаккха хӀун хуьлу цунах, ба? ГӀурт хуьлу цунах. ТӀаккха и хӀуманаш соьга хаьттича, цаьрга ладегӀа метте ца деза, делахьара интернет тахана хилар бахьана долуш цхьацца информаци йоху хьуна, лаахь а, ца лаахь а, цхьамма хьатосий, дӀатосий, и эрна хабарш, и деса хабарш чӀогӀа дукха ду. Цу юккъехь хьо тидам бина уьш къаьстина валле, корта хьалабуза-кх. Цундела хӀара интернет цхьана чӀогӀа дика ду, вукхара хьуна ца оьшуш, и цхьа 90, мел эр ду, 95 аьлла мегар ду процент информаци хьуна оьшуш ца хуьлу-кх. Ӏабдул-Малик, иза ма цхьа а шеко йоцуш, тӀебаьхкина нах а, церан интеграци процесс ворхӀ да хийцавелча бен цунна нохчий ваз войтуш ца хилла, ворхӀ цӀий хийца деза олуш хилла, шен цхьа хьесап долуш, шен цхьа низам долуш ма хилла иза догӀун. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, тӀевеана стаг кхана со шух вац, суна хӀара оьшуш дацара, цхьа хало тӀееанчу хенахь догӀун, дӀахедаш, диканехь догӀун, уггар чӀогӀа нохчалла гӀерташ, и хӀумаш ма тидаме лаца, вайна тӀехь чекх ца делийта, иза хаа деза, вай дайша и ца хууш лаьцна бу аьлла ца хета суна шаьш тӀелаьцна болу нах догӀун. ТӀаккха цхьа зама хилла адамийн къоьлла йолуш догӀун. Вай дай кица а ду олуш, адамийн йоцург къоьлла яц бохург. И бохург хӀун ду? Дуьнен тӀехь любой дефицит ю, и восполнить йолуш ю, адамийн дефицит йоцург догӀун. ХӀинца хӀокху даже Европера анди таронаш йолуш пачхьалкхаш ю уьш. ХӀокхеран ша болу къовсам, и демографи къовсам бу-кх догӀун. Шайн адам ца тоьу кхеран, и шайн таро, и шайн пачхьалкх чӀагӀалла, экономика латта, белхан куьйгаш оьшу кхарна догӀун. Адаме сатесни, яра адамех догӀун къинхетам совбаьлли тӀелуьйцуш ма бац и кхузахь нах догӀун. Шайн белхан куьйгаш оьшу дела догӀун. Цара адам муьлххачу динах верг, муьлххачу къомах верг, муьлххачу чуьйра басах верг дона тӀе а лоцуш кхузахь, шайн дӀатарво а гӀерташ Ӏаш болу нах. ТӀаккха вай дайша иштта а доцуш, экономика агӀор цхьа а тӀеоьшуш адам доцуш, шайн махкахь токх йолуш, даа мала а долуш, мацалло хьовзийна ведда веанарг, эли олаллех ведда веанарг, дайх-ненах хедвисина бо бер дерг къинхетамца, бусалба дино ма хьоьххара дона, из гуманных побуждений ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, тӀелуьйтуш хила ма ду вай наха адамаш дона. Адама хийла случайш ю кхуьйцуш дона, иштта оьрсийн дисина бер а дона, я угрой дона, махкахь мацалла хӀоьттинчарна тӀедехкина. Церан шайн долчара лардина, ну, да-нана дӀа а даьлла, дисина бо бер, шайх дина меттиг бер, кхин а дина, дитина меттигаш, и къинхетам бу иза, адамалла ю иза. Ша адамаллин хӀумашка дехкича, вайн дино хьоьхуш дерг и ма дуй, вайн массо а дуьнен чу Дала ваийтина волу элчано, царна Делан салам хуьлда, царна массарна а дона, цара хьоьхуш дерг и ду вайн, оцу хӀумаш тӀехь лаьттина бу вай дай. И хӀума а вай лело дезаш ду, ну, цхьа а шеко яц, вай вайша къоман хӀуманан дай доцуш, вай цхьа проходной двор хилла, массо а ведда вогӀург, хьерваьлла вогӀург чу а уьйтуш, юкъа а уьйтуш, хӀуъу цаьрга леладойтуш, и хила дезаш дац. Амма адамаллех, адамийн сибат вай дохо йиш йолуш дац, вай дайшкахь дуьйна хилла долу дона. ТӀаккха ша вай и хьахдар хӀун ду вайн кхин, и дийца тхан леррина а дац, вай тема а кхин ю. Ахь бохучунна со тӀетов, Ӏабдул-Малик, вай даима а оцу дӀаяханчу заманашкий тайп-тукхам кегадар тӀе яхана хила езаш яц вай ойла. И ша-шех ду, вай и дицдеш дац. Вай чуьра хьал кхидерг лардар, вай чуьра хӀума дона, вай хӀуманна дола деш хилар. И ша ду, тӀейогӀучу заман вай хьажа хила дезаш хилар. ТӀейогӀу тӀаьхье вай, то есть тӀейогӀу тӀаьхье муха хир ю те, вай хӀун дан лерина ду, вай мел кхиамаш бан лерина ду. Иштта оцу хӀуманна вай Ӏалашо хьажийна ца хилахь, цхьа а шеко йоцуш вайгахь баккхий кхиамаш хир бац. Вайгара, вай къоман юкъера баккхий Ӏилманчаш бевр бац. Уьш бовлахь а, вайна юкъахь бевр бац, уьш дӀа а бахана кхечу къаьмнашна юкъахь бевр бу. ХӀунда аьлча тахана шайна, шен цхьана Ӏилманца къахьега стаг шена, оцу ша хьоьгуш долу Ӏилман къинхьегамо ша кхобуш вацахь, цуьнга ца хьегало шен махкахь, шен нахана юкъахь. И шена оцу хӀуманна рицкъ луччу дӀавоьду и стаг дона. И Россехь воьду, я Европе воьду. ТӀаккха и нохчийн къоман и халла кхиъна волу Ӏилманча я говзанча, цунах дӀахеда иза дона, цунна диканах дӀахеда иза дона. И нах дӀа ца эгӀийта, и нах шен къоман юкъахь биса, шайгара дика оцу шен къоман дӀадала, оцу шен къоман сий дан а дона, и нах оцу махкахь Ӏайта а, бахийта а, муххачу кепара дахар хьелаш нисдан деза, ойла еш хила дезаш ду вай тахана дехаш дерш, тӀаккха хӀокху къоман хьалхарчаш дона, иштта хила дезаш ду и хӀума. Вуьшта ша хӀинца и хӀиттина болу тӀеманаш, цхьа а шеко йоцуш, вай тӀебоьхуш, вайна тӀехӀиттина а бац, царах доьналлехь чекхдовла хьуьнар хилла вай къоман. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, оцу къонахашийн цӀераш а, оцу историн хиламаш а дозалла а дойту вай тӀаьхьенашка дона. Цхьана агӀора национальная самоидентичность олуш кхетам бу, оцу хӀуманна чӀогӀа дика а ду иза дона. Но и еккъа ойла цу тӀе яхийтар, и ойла кегийчу нехан милитаризированный хилар, тӀеман тӀеирзина хилар бохург ду-кх, иза дика дац иза дона. Кегийчу нехан ойла политикана, дипломатина, дуьненан хӀоттамна, социальный хӀоттам буй, социальное устройство. Цунна, тӀаккха и дала, кхидолу Ӏилманаш вай дуьйцуш дац, дахарехь адаман оьшуш долу точные науки, гӀазкхийн маттахь аьлча, физика, химия, алгебра, уьш вай юьйцуш яц, уьш хета-вета а хила дезаш ду. Делахь тахана хӀокху къоман хӀоттаман цхьа кхиамаш бала ахь дона, социальный наукаш ю, уьш къаьсттина дона, царна тӀехь хилла кхиамаш хила безаш бу вай кегийрхоша. Ша оцу Ӏилман тӀе ойла ерза еза, тахана вайна аренца гуш дерг хӀун ду, цӀера дуьйна хьан хьоьхуш дерг иза цхьа единоборствош вай уьш ца оьшу ма ца бахьа дона, уьш ма шена дегӀан могушаллина, тӀаккха ша къонах шен доьзална, шен куьпана, юьртана, махкана дӀахӀотта кийча хиларна а кхин оьшуш ду. Шен хӀума цхьаьний кхио йиш йолуш ма ду, и шадерг оцу латаршний единоборствош тӀедаьржина а ца Ӏаш, дуьненан юкъара хӀуманна, Ӏилманна ойла кегий наха тӀеерзо тахана шорта къахьега деза аьлла хета суна. Вай Сибрех мацалла лелачу суна дагадогӀу сайн ден чкъор. Вай кегий долчу хенахь хьуна хьайн да дагавогӀу, масала, хьан да а дона лор хилла ву, хьан нана хьехархо хилла ю, сан да инженер хилла ву. И церан чкъор цхьа Ӏилман тӀедирзина чкъор дара иза дона. Уьш тӀедерзинарг хӀун дара, оцу шайн къомо хьаьвшина йолу хало, Сибре, вайна тӀехь лаьттина йолу харцо, и Ӏилма ца Ӏамийча, оцунна дуьхьало ялур яц и хууш. ТӀедирзина дара и чкъор оцу дуьненан Ӏилманашна, шайн тахана, шайн цу заманахь хилла болу оцу аьттоне хьаьжжина. Тахана юха иштта цхьа бохам тӀебаллалц а ца Ӏаш дона, вай ваьш кхетамций, осознанно, олий гӀазкхийн маттахь, кхетамций, вай кегийнех ойла оцу Ӏилманаш тӀеерзо езаш яра дона. Цхьа бохам хила тӀеерзоьшчул а, цхьана агӀор Дала вай човха а дина, лаза а дина вай тӀедоьрзучул а, тахана кхетамца цу хӀуманна тӀе а дирзина, вай кегийрхошка къахьоьгуш делахьара, иза бакъахь дара. ТӀаккха цунна вай цхьа бан безаш къинхьегам хир бу тахана вай ваьш кегий хетарх, Ӏабдул-Малик, вай кегийчеран чкъор юкъе дӀадоьлхуш ма ду и дӀасаершна, тахана 50 шарех тӀех соваьлла, 50 шаре герга хьо вахана, кегийрхой боху тӀера дӀа ма даьллий вай гӀуллакх дона. ТӀаккха вай хьоьгуш долу къа, вай беш болу белхаш оцу кегийрхошна оцу тӀе ойла яхийта. Цхьа жимма белхаш кхочуш хир бац вай беш болу. Вайгара цхьа усилеш ю-кх оьшуш, значит, дона. Церан ойла цу хӀуманна тӀеерзийта дона. Жамбулат, хӀара эфир вай шимма йистевечу хенахь, соьга цхьа блокировать ца вало, хӀокху чохь язда ца ло соьга. Цхьа нисо еза шимма. В любом случае, комментарийш цхьацца еш, цхьа къармат еш йоьшур яц со делахь. Ӏарбой жуьгти буьйцуш бу, дин вай ца дуьйцу бохуш, вайн цхьа Ӏоттаре гӀерташ беш бу. Динна, соьга хаьттича, цхьа дин урок, вай бусалба дин цхьана дуьхьал хуьлийла а дац, нохчий вайн боьдуш бусалба нах бу. Делахь билггал цхьа дин дуьйцу урок хӀара яц, тӀаккха зрителаш бохург хӀун ду, вай кху чохь билгалъяьккхина тема тахана. ХӀун ю вай, штурм Грозного ю, вайн дуьхьал тӀом болучу хенахь, вайн теш баьхкинчу оьрсийн эскар дар ду. Динна дуьйцуш дика ду, дин дийца ма деза, дийца а дуьйцуш, цхьа бухдиллина хӀума доцуш, шен ламаз, марха дар, Далла муьтӀахь хилар, вай дуьхьал дац цунна, Дала мукъ лахь, лардойла вочунна. Йо, Бейбарс дина хӀара кхунах самукъадаьлла веза сан. Бейбарса хӀун боху? И дар бан, оьрсийн мохк вай куьйга бух баккха бан аьтто гой шуна бо. ХӀунда аьлча тахана хӀокху дуьнен чохь вайга безаш совца ца лой билгалдаьлла ду бан. ДӀахьажа дезар ву-кх пекъарш. Цунна ву эр дара. Делахь вай дог-ойла иштта йолуш сайна дика хета эр дара дона. Иштта бен вай хила дезаш дац дона. Цхьа ден догӀур ма дуй, Ӏабдул-Малик, вайн тахана генара а хеташ. Масал далийча, вай элча, Делера салам хуьлда цунна, вайн массо а хӀуманна тӀехь дика масал ду-кх иза дона, уггар тоьлла масал ду иза. Уьш ма хилла дона, хангар чохь дона ду, и сенгар чохь дона. Уьш хьал дӀа а ца баьхьаш, царна тӀебеш болу тӀетӀом дона, оццул вон хьолехь хилла уьш, я и сенгар йоккхучу хенахь дона, хилла уьш цу хьолехь дона, дага ца догӀу суна дона, харцдерг дийца ваьхьар вац. Муха делахь цо кирка етташ дона, зӀок берг ю иза, цхьа тӀулг бохийна, суьйнаш дешча хенахь дона, Перси йоьхна аьлла бах. Юха и зӀок берг тоьхна дона, суьйнаш тесна, и тӀулг кагбелча юха Рим йоьхна аьлла бах дона. ТӀаккха даг чохь шалхо йолу нах, мунафикъаш бу-кх уьш, боьрша хилла бах. ХӀокху меттехь тхуна туьйранаш дуьйцуш, киркех тӀулг бетташ, тӀулгах хӀара зӀок берг етташ, тхуна туьйранаш дуьйцуш Ӏаш вара бохуш, кхерчаш хилла уьш элчанах дона, Делера салам хуьлда цунна дона. ХӀунда аьлча цу хенахь цаьргахь долу хьал чӀогӀа тиша хьал ма хиллий дона. Тахана вайгахь хьал вайн тиша хетарх, дукха хӀума вай дог-ойланах доьзна ду. Дукха хӀума вай леринчух, вай хьоьгучух доьзна ду. Цундела со-м теша хьуна, Ӏабдул-Малик. Цхьа а шеко йоцуш, тахана вай лоьхуш боцуш, шаьш ваьш коча баьхкина мостагӀий бу уьш дона. Вайн лахалех карийна мостагӀий ма бац уьш дона. Вай вешан цӀахь Ӏаш шехьа, хьуьлла цхьанхьа Московский, Рязанский областера дона, степь ю-кх цигахь дона, эрна аре. И шайга эрна аре хада а йина, эцу теркйисте вай дозанаш хьабаьхкинарш уьш ма бу вай лоьхуш боцуш дона. ТӀаккха и харцо вайн тӀе а тесна, масийтта бӀе шарахь вай къам хьийзинарш уьш бу. Цундела АллахӀа, субхьанаху ва таӀала дона, хӀума нийсо ешчарех ву иза дона. Шена харцо ца магийначарех дона, шена нийсо, шена декхар динчарех ву иза. Оцу оьрсаша вайна тӀе масийтта бӀе шарахь йина йолу харцо, цара вайна лоьхуш болчу тӀебеана бан бала а, бекхам беш, и церан берриг мохк юхане вайна Дала хьаберзор бу. И къам дона вай кога кӀелхьар ду аьлла а дона, дог тешна ву-кх со, Ӏабдул-Малик, дона. Цхьа шеко йоцуш дона. Вай нийса хьегча дона. Чохь сийна гур яьккхина хьашт доцург дуьйцу, накъост блокировать вен, хӀуъа де. Со бу да, со хӀинца тӀе хьожур ву ас, бакъдерг тергал ца беш, Ӏад буьтур бара, мила ву алал, блокировать вуьйш. Нохчийн мотт хаьа цунна, ледара цхьа пхьегӀа ю-кх, чохь гуш а дика ца ву. Пхьар мотт буьйцуш вуй? И мел бу мотт буьйцуш ву-кх, и бийца Ӏантахь шула. Цуьнан цӀе хӀун ю бара? Бурс Борц аьлла цхьа есам ю, и блокировать вен. Мегаш ду. И соьгахь дала, ас вина тӀе а аьлча хир дац, соьга ца язло хӀума. ХӀокхахь удалить аьлла юкъа функция, тӀе таӀаш дӀаволий дона. Удалить хьовса ду. Шу язо йиш йолуш, ца язош Ӏийр вац хьуна, Дала дӀаваккхар. ДӀавала Новый год я. ХӀара кхин цхьаъ ву кхузахь, что с переговорами Пригожиным аьлла, Кавказ Невс. ХӀорш ма яьссамаш гулъелла хӀокху чу дона. Ман оццул дукха яра шу дона. Хьажа, и Пригожин дерг эр дара ас, хьуна дагадогӀу хетахь хилларг и муха дара дона? ДагадогӀу. Пригожин шен эскар а теттина Москва чу воьдуш вара. ТӀаккха хьуьлла хи чу гӀаж тоьхча, пхьидарчий санна таппаьлла гӀартат яйнера, цу оьрсий шера яйнера, хӀара вай цхьа деятель шера яйнера дона, хӀара дӀаваккха саза дона. Цу хенахь оцу Москва чу дона, цара цхьа карчам ма биннехь, уьш уггар хьалха нохчий коча ма боьлхий, паччахь Ӏедал доьхчий а дона, Деникин Москва вахана большевикех лата меттарна, за единую неделимую аьлла, цхьа Нохчийчу тасавелла-кх и дона. Нохчийчохь летар бахьанехь, и большевикаш боху ца беш висна иза. Иза то же самое дона, Ельцин Ӏедале ма веанехь, коммунисташ дӀа а бевлла, юха шайн Российской Федерацин Ӏедал нохчашна тӀехь чӀагӀдан буьйлабелла уьш. ХӀинца и Путин ласта ма винехь дона, юха нохчий коча гӀур бу уьш. Цунна дуьхьало я кийча хилалаш аьлла, бина кхайкхам бу-кх вай бинарг дона. И Пригожин аьлларг-м суна кхин новкъа вац, шен лаа хаттар деций, важа меттаца къамел деш дӀаваккха, хӀинца и Бурс Борзе вуна. ДӀа ма ваьккхина. Блокировать вен. Так, и Пригожин. А, всё, хӀокхахь заблокировать аьлла гуш бу. Удалить вира, хӀинца заблокировать вина хьуна. Жамбулат, вай хӀетахь, олу цунах, иза а хилла, вовшах дагадевлла, ала деза аьлла хӀума ду. И царна ца хиъча а, бакъдерг аьлча, суна кхин массарна дийца оьшуш хӀума дац, вайна юкъахь аманатам хилла хӀума ду и. Вайна цунах езаш хилла йолу ойла, вай цунах сатийсинарг цу деношкахь масала ца нисделлехь, и вай тӀелаьцна цхьа хӀума ду, тӀелаьцна дезаш долу дела. Вуьш цхьа нахана дӀа дийца оьшуш, царна хьестал оьшуш хӀума суна ца го. Царна дуьйцуш дац иза, хьанна дуьйцуш ду хаьий хьуна, хӀинца и хӀун ду ца хууш ладоьгӀуш болу нахана довзийта дуьйцуш ду, ша хабарам ладоьгӀучохь массарна къаьстар долуш, ясно. Дийца, цхьа довзийта бара, масех эфире вай хьалхарниг дан ма дуй. Ша политически яьккхина гӀулч ю, да, и ца хилча хӀума тӀелаца, и хӀума тӀелаьцначул тӀаьхьа цхьа Далла хьалха жоьпалла ма дуй. ТӀаккха и кхечара тӀе а лаьцна вай цхьа хӀума нийса дӀакхоьхьуш хилча, хӀума дац и. Соьга хаьттича тахана ша цхьа некъа тӀе ваьллачу хенахь цхьа хӀума тӀе ма нисделлехь, юхавийлар, и ду ледара хӀума, цхьа хӀума тӀе нисделча, давай, вай нагахь санна хила, цига условия бехкам ма барий вай хӀоттийна, иштта, иштта хӀара хӀума дан дезаш далахь дийр ду аьлла. Тахана дан дезаш ца нисделла, ца нисделла, цхьа а хӀума дац соьга хаьттича. Абдул-Малик, вай дага а девлла, и хӀинца иштта дӀадодахь вай хӀун дан кийча ду аьлла, дина а дара цӀа далахь дона, хӀуманна кийча долуш бен дина а дацара, дагадевлла бен. ШолгӀа далахь а шайгара и тайпа кечам дӀагайта шайн ца тоьъна дала доьналла дуй, оцунах и шен-шех гина долу чекх са дац дона, и дӀашаьрда гӀерташ дуьйцуш къамелаш дара уьш-м дона, хӀума дац дона. Дуьйцуш хила ца мега. Цхьаверг бакъ муха хуьлу хаьий, Жамбулат? Ойла дика а йолуш, делахь цхьа поверхностно олу цунах, цхьа тӀогӀул, цхьа, в общем, хьалха дуьйна, шен жималлехь дуьйна хьо новкъа тӀехь ойла еш, тидам беш, дӀа а хьа а луьйш, гӀалат далахь, и нисса а деш, цхьа цума тӀе а кхуьуш, хьавогӀуш веги, раз а юкъа а иккхина, цхьа движение яьккхина, юха тӀоввал къайла а ваьлла, юха цхьа кхо деш доьлча юкъа а иккхина, цхьа залётныйш бац. Сайра, цхьа на время приземлился, улетел. Уьш бу аьлла хета суна. Или цхьа хӀуьттаренна шен спортивный интерес йолуш, дуккха а бан ма буй вайна юкъахь, хӀун дийр ду царна? Царна тера дац цкъа. Мегаш ду тӀаккха ша, аца тӀамах лаьцна хӀума дуьйцу вай хила бала. ХӀума дуьйцу, хаттарш ду вай, хьоьга хаттар ду дин. Оцу цхьамма оцунах и антитеррор ма ала боху царна. Антипозор аьлла. Ну, в общем, вообще хьехор вац цо, Ӏадитина шен хьекъал дерг дуьйцу цо. Абдул-Малик, вай вообще тахана цхьа вай галдаьлла хӀун ду хаьий хьуна? Вай оцу тобан барт муха хета хьуна боху? ХӀун барт? Шамехь, Сирехь хилла болу барт буй, хӀинца хилла. Вай дика хета-кх, муха хетар ду и дон. Суна, со цецдина а волу хаьий хьуна, Абдулмалик. ЦӀа даже цунна жоп дале, сразу олу ас хӀинца вай тахана вайшимма араяьккхина тема цхьаъ ю, вай нохчий хӀун Ӏедал ду, ахь муьлха тема араяьккхичи, даим шаьш дуьйцуш дерг дац, и дийца лаьа цхьа муьлхачу темехь а дон. Тахана вай я антитеррор вийца, я Шам йийца арадевлла дац вай, леррина дац вай, оцу тӀамах хилларг, цунна предпосылкаш, и ша тӀом муха дӀабахара, цунна тӀаьхьалонаш хӀун ю, и дийца леррина ду вай. Делахь хӀинца хаттарна жоп луш, хӀара жоп деллачул тӀаьхьа кхин ца дуьйцуш вай, ваьш дӀаеллачу теме гуран чохь саца а сецча къамел дан деза вай, вуьшта Шамехь хилларг, иза емал деш, и цунна критика еш болчу наха цец а волу со дон. Муха хилчи хӀинца, и тоба, и ХТШ дон, и цунна хьалхаваьлларг, и Джовлани, и муха хилчи, тахана оцу къоман бале ваьлла, динна церан цхьа династи дон, масийтта стаг хийца а луш дон, и нах коьрте дӀа а баьхна, цара оцу набахтеш чуьра арадаьккхина долу миска адам, и режим цигара йоьхна, хаза ца хеташ волу стагах цец а волу со, бакъдийца схьа дон. КхидӀа дешша суна хьагуш дерг хӀун ду, иза хаза нехан санна тахана цхьа барам нийсаниг лаца гӀерташ волу дуьненца, тахана дерриг дуьне тӀе а дирзина, шайн хилларг дуьне тӀе а дирзина хилла ма кхетий уьш дон. Ца далахь, и чохь лаьттина йолу иза, Асад гӀайр дон, и режим арахьарчу наха тӀехӀоттийна хилла ю иза дон. Хьажал, шиӀаш дукха болчу Иракъехь дон, суннит вара Саддам Хьусейн. Суннит условно ву иза, хӀунда аьлча кхин дин лелош, кхин дин тӀера стаг вацара иза дон. Иза баасист, иза коммунисти, цхьа социальный идеологиш тӀера стаг хилла ву иза дон. Делахь шен хьаваларца сунниташ болчу наха хьаваьлла ву иза. Ну, цара социальный группаш разбить дина, кӀезиг болу нах дукхах болчарна тӀе а хаийна, даима а цунна бух подпирать деш дон, цхьа противоречивый социальный дон слоиш хилийта. Иза кӀезиг болу Ӏалавиташ дон, оцу Сири чохь дон, дукхах болу сунниташна тӀеховшийна дон. Ӏалавиташ уьш вообще суннех бац, я шиӀа бац дон. Уьш вообще бусулба динех буй те аьлча, шеконаш йолуш хьал ду вайна, церан дин мехаш хӀитто дага дац вай. Ша цхьа колониальный политика ю, уьш дӀабоьлхучу хенахь шайн влияние, присутствие латте дон, разделяй и властвуй боху хӀума ду иза. ТӀе а хевшина, цара оцу шайн къаьмнаш тӀехь дон таӀзар латтийна, дехьа а, сехьа а дон. Тахана эгга уьш дон. Уьш эгачу хенахь, уьш эга ца буьтуш дон, оьрсаш чу а беана цхьаъ кегош, америкахоша кхин кегош, Ӏирано кхин кегош дон, шайна тӀехь даьллинарг хӀун ду хууш, тахана цу нахаца цхьа юккъера барам а лаьцна, и шен къам оцу Ӏазап кӀелара кӀелхьардаккха гӀерташ, цо цхьа хабар дийцча, цхьаболчу наха и динехь емал веш, вукхуболчу наха иза дон хила ма веза оцу дуьненан юкъара политикехь дон, вахьа а вижина, гуттар а гор кхетта дон, хӀунда вац бохуш, вукхара емал веш. Хьийзош ву-кх и стаг соьга хаьттича дон. ХӀума дан ца вуьту, иза кхетам боцу наха дуй. Суна тахана кхана хӀун дийр ду вайна ца хаьа. Селхана лелларг со цунна тӀехь ладугӀуш, бӀаьрг латтийна вац со церан хьалхаваьллачу стагана тӀе. ТӀаккха хьагучу суьртехь, цо ша хьабахь шен бес-бесара мур беана шен дахарехь дон, ойланаш хийцалуш, тахана хӀокху ойлан тӀехь ву ша бах цо дон. Тахана цо лелош болу болх, тахана цо лелош болу некъ суна шен къоман сагатдош некъ бу аьлла хета дон. Кхана хиндерг Дела воцчунна ца хаьа. Жамбулат, хӀинца хӀокху меттехь цхьацца хеттарш до вайчара, цхьа дин дуьйцу, тавхьид дуьйцу, тавхьид, вежарий, вай, со, масала, Саудехь дешна ву, хан яьккхина мел, тавхьид тема яц вай, цхьа шеко йоцуш тавхьид и дика тема ю, Дала тавхьид тӀехь дахар дала лойла массарна. Делахь цхьа по теме, 31-гӀа декабрь, 1994-гӀа шу ду вай дуьйцуш дерг, цундела хаттарш цу чохь хилча бакъахь дара. Новкъа ца догӀуш, цхьа вовшах цхьа Ӏиттарш ца еш, хӀокху хӀуманна вайн массарна а дог лозий, нохчий дог бусалба ца лозийла дац, иштта Сирехь беш, Шамехь беш. Делахь суна хӀун аьлла хеташ, вай 1 миллион бен дац къам, дегга а дона, хаза несан чӀогӀа, массо а агӀор тӀеӀаткъам беш лаьтташ вайн давление ю, массо а агӀор давление еш. Вай дезачара, вай ца дезачара, цундела цхьа дӀаса а ца деш, цхьа хӀума де, вай и дан деза вай. Цхьана хӀуманна тӀедеш деза вай. Ткъа кхин ма-дарра дийцичи, уггара халифат йирзинчу хенахь, ду-кх вай, шен цхьа харц чу йирзинчу хенахь, Османская империя ду-кх вай, дуьне ма ду дӀасакхоссийтучу хенахь. Вай нохчашна кхаьчнарг хӀун ду, истори ешча хуур ду шуна. Вайна цхьа а плюс хилла дац шу Османская империя Кавказе яр. Цундела ма мотталаш шуна, аша еш йолу, шуна хуттуш долу сурт дуй, у-у аьлла цхьа халифат, цхьа бусалба нах тола а тоьлла. Вай бусалба дин, бусалба нах отдельный тема ю. Но хьуна политический агӀо цунах хӀун хир ду аьлчи, нохчашна кхочушдерг гуттар а цхьа дов доцург хӀума дац шуна. Хьуна дика вахар ду, Жамбулат, хьо историк хилар тера, Хан-Гирей вуй, ван а вина, вайна хӀоккхул хӀума охьадилла, хӀара ду, важа ду аьлла, дон, вай джизья е кхин е шай дона, моралла дан буьйлабеллачу хенахь, вайнаш царех ма леттий? Летта. Тахана летта, хӀунда аьлча хьайн къоман ца дезаш долу хӀума дона, нехан нах бахка а баьхкина, цигахь тарш, арш, йоккха дона, мидалш яра аьлла, хьо царна кӀел гӀур воцу вайн хууш ма ду. Цундела вайна бусалба дин чохь хилар, и чӀогӀа дика ду, алхьамдулиллахӀ. Но вай интерес, вай къоман интерес, вай ваьш хаа езаш ю. И бусалба дин дуьхьал а дац шуна, вежарий. Цундела хьо нагахь санна хила хьо хьайн къомах сагатдеш вацахь, доцца эр дара-кх вай, и хӀума дӀадер долуш. Хьо хьайн къомах сагатта вацахь, хьан хьайн къоман чу сагатта царна хьан чӀогӀа далахь. Чемодан, вокзал, цхьа а проблема ца го-кх суна цу тӀехь. И тема дӀаели-кх цу тӀе, соьга кхаьчна дӀаяьлла. Нагахь санна хила хьо Багдадан, вай Соьлжа-ГӀалел хьо чӀогӀа сагатдеш валахь. Нагахь санна хила цхьа хьенех, минех цхьа кӀантана бусалба бу уьш, бусалба вай а ма дуй, алхьамдулиллахӀ. Вайна хьо сагатдеш вацахь, цхьа хьенех дина цхьа кишлак ю церан, хӀун олу цунах, церан юртах хӀун, бедуинский, в общем, цигахь хьо цунна сагатдеш валахь, нийса кхета дегӀар ду вай, цига дӀавахча волу-кх хьо. Со виц вен, цхьа а вига бохуш хӀума ма дац. Ну, вай хӀуманаш цига дӀа а ма ийзаде, цигара проблемаш вайна хьа а ма ийзе. Вай и боху кхин цхьа а ма дац шуна. Шайн луъучу дӀа а гӀо, шайн луъучу гӀо а де. Амма бакъду, вай къоманна юкъахь болу цакхетам хӀунда бу? Тахана вай баккхийчара, вай хьалха баьлла, баккхий наха олуш ду-кх и. И арабизация боху хӀума дуй, оцунна дуьхьал ма ву со лично. ХӀунда аьлча соьх юха лалуьйна хьаваьккхича Ӏарбо хир вац, Ӏарбочух лалуьйна хьаваьккхича нохчо хир вац. Бусалба, бусалба, алхьамдулиллахӀ, керста дин чохь хилла болу нах а бу, и ма а дуьллуш, вуно дика леладеш. Хийла вай нохчий бу бохучарел дика леладой-те аьлла дона. Хаза мел долу Ӏибадат лелош, мел долу дона, навафил, фарз лелош Ӏаш нах бу. И дуьйцуш дац вай тахана. Вай тахана дуьйцург ду вай къоманна тӀаьхьалонан, политический интерес. И ду-кх вай дуьйцург. Цундела и хаттарша цхьа жимма серьёзно а хили, оцу юкъе дахийтийша. Абдулмалик, нийса ду, меттехь и, ахь важа боху, дӀаваьккхинера аса блокировать вина. Кавказ Ньюс удалить вар бен блокировать ца вина, есамаш ма ала бах. Нийса бах, есамаш ала ца деза, деса къамелаш дуккха хеза дела. Эмоцеш йолуш адам ма дуй со а дона, аьлла ас делахь, сайга бакъдерг хьааьлча, нийса бехк баьккхича тӀелоцу ас дона, ала ца деза ас мел оьгӀазвахча, есамаш ала а ца деза, собаре хила а веза дона. Нийса ду-кх иза дона. Вуьшта, Абдулмалик, хӀу меттехь цхьа Иван Иванов аьлла ву дона, нохчи ву я гӀазкхи ца хаьа суна, я нохчи ПВО хоьттуш, цунна жоп дала оьшу аьлла хетий хьуна? Цхьа нохчи ПВО я? Нохчи ПВО йоций, цунна шена ма хаьа делахь вайна. Цхьа хӀума, и вайна массарна хууш ма дуй, оьрсашна тӀехь деш хӀума ма дуй. Боясар хӀетахь, как спортсмен эр ду-кх, шен достиженеш ю цу Боясаре, Сайтиеве. Цо вайна юкъахь тӀом болу хан ю-кх, 96-й год дали, олимпиада йолчу хенахь. Цигахь ваха и первый хьалха меттиг яьккхинчу хенахь, цхьа а хеташ эхь а доцуш дуй, вообще цхьа грамм эхь ца хеташ дац. Русский дух бохуш дац. И ду. Шайгахьа, хӀинца ойшиг оьрсийн байракх ю, и бакъдерг аьлча, суна чӀогӀа дика ца хета, цхьана а агӀор аса гӀазкхийн байракх ойур яцара, я сайга хаьттича ойур яцара. И мел чӀогӀа вынужден валахь а ду, вынужден вац-кх соьга хаьттича. ДӀадовла кӀентий бехк ма белла, дуй, вайниг хьалойур яра. А вуьшта, и олу цара, а хӀинца ПВО кема сбить дина, баба, азербайджанцаш, и сбить динча дика дӀа а дахана, и шен Ӏожалла ца хилар тера нах дийна а бисина цу чохь. ХӀинца чеченский ПВО бохуш юккъе и дешнаш ду. Делан дуьхьа ду цара, бӀаьрнера ца тухуш дуьйна, вай къам ДӀакӀелдохуьйтур. Шаьш бохург деш верг вохуьйтур ву, шаьш бохург ца деш верг вохуьйтур ву. Ӏабдумалик, тахана и вай тема сема дӀа ца йоьду, дӀайоьдург юьйцур ю вай тема дона. Хьажал цхьа шеко. Вай дӀаялча, вай карахь ма юьйр, просто и 31 декабрь, цу тӀера волавелира ваша, вай шиц бен разгаре волуш ма вац. И цхьа шеко йоцуш, иза керла хила хӀуманех, адамийн тахана лазаме хеташ долу теманаш ю уьш, и кема чу дар, аса Ӏуьйранна и кема лаза а дина цигахь, хӀордал дехьа а даьлла, чу доссале, цкъа и дронаш ю, цара атака йина, уьш юха сбить йина аьлла, милицери цхьа пелхьо догӀуна, доложить деш, ПВО-с догӀуна, массо дронаш сбить йина аьлла, вистхилира церан догӀуна, цхьа министр догӀуна, церан догӀуна. ТӀаккха цунна тӀаьхьа догӀуна, и кема эцу чу доьжна ма аьлла суна, лап аьлла догӀуна, коьрте иккхинарг вайн оцу цӀера хьалли, оцу гӀазкхи хьалли догӀуна. Ахь олушехь догӀуна цунна, къар олушехь къиг юххера баьхча, ахь олушехь цунна тӀехьа хӀун ду ма хаьа вайн догӀуна. Любой хьадаьлла звук ю, цунна эхо хӀун ю хаьа вайна уже. Оццул оцу хӀуманех доьлла ду вай догӀуна. Саза хета суна цхьа а шеко йоцуш, кема цара цигахь лазийний догӀуна. Намеренно ца лазийна, но вуьш чу эгӀайта гӀертачунна догӀуна. Тоьхна лазийний сразу дагадеара. Ну, шеконаш хила йиш ма ю, хила йиш йолуш ду стигалахь догӀуна. Йо, суьрташ хьакхийсанчул тӀаьхьа ма и цхьа а шеко яц. И суьрташ доллушехь, нахала девлла. И чу кхетта догӀуна, чоьнехь, и эчиг дуй оцун, оцу дилха тӀера догӀуна, цун берда тӀера чу дерзина эчиг доллушехь, суьрташ гуш доллушехь, и карчо гӀача, и дерзо гӀача, и разный эксперташ эцу чу а хевшина догӀуна. ХӀара хир дуй, важа хир дуй, баллон иккхиний догӀуна, олхазарш тӀе кхеттий бохуш, и хӀумаш дийцар догӀуна. Делахь иштта ду кху дуьненан юкъара хӀума дуй, хӀунда аьлча тахана Путин кхераме ву, и Путин холчу ца хӀотто, и оьгӀаз ца вахийта догӀуна, хӀуъу юьйцу, хьалхабевллачара дуьйцу, тӀехӀиттинчара дуьйцу догӀуна. Чекх ца дели и хӀумаш Делан къинхетамца догӀуна. ТӀаккха тахана вайна хӀун гуш ду, вайна оьрсашка вай хьеша а ца хьоьжуьйтуш, оцу оьрсийн букъ тӀехьа а лечкъина дуьненах йолу и чолхе процессаш тӀехйовлийтар гӀур ю бохуша, цхьа гуттар а хьекъале хилла къамелаш деш ма барий вай цхьа нах догӀуна. Шаьш бохка а белла, юха шайн къам доьхкина, шаьш къоман дай хилла кеп хӀоттийна, иштта оха деш дерг чӀогӀа дика хӀума ду хӀора, гӀазкхашкара боккха бала кӀелхьардехьа вай къам хьеша ца хьешийта догӀуна. Аса гӀазкхийн букъ тӀехьа а хӀоьттина, уьш гӀазкхий, русский медведь чу санна, иштта шайн когаш бетташ, кху дуьнен тӀе дӀабоьлхуш ма бу уьш кхидолу къаьмнаш хьеша а хьоьжуш. Вайн церан когаш кӀелахь а ца гӀур, церан букъ тӀехьа хилар гӀоле ма ду боху къамелаш хезна ду-кх хьуна, дуй, масала вайн хезна ду уьш догӀуна. А тахана цара бетташ болу когаш кӀелкхуьйсуш ма ду вай догӀуна, хьажал. Азербайджанский кема чу доьжчий вай бехке, нохчий бехке ву. Дуьнен тӀехь хӀуъ хилчий нохчий бехке ву. Хьуьлла Сирехь йолка ягичий нохчий бехке ву. Нохчий ву бехке дац, тхуна чечен не надо бохуш, мохь бетташ бу цигара нах тхуна. Цундела тахана и политика, именно суверенная политика догӀуна, вай лелош ца хуьлий вай къомо. Ваьш миччахь хилчий, ваьш муьлха хьолехь хилчий. А вай хьалха заманашкахь, суна дагадаийта лаьа иза догӀуна, вай даим лелийна ю хьуна, между прочим. Бохкабелла боцуш болу вай нах буй, цара даимна именно суверенный политика лелийна, ша муьлхачу хьолехь валахь, ша хьуьлла ГУЛАГехь чувоьллина валахь, ша оьрсийн армехь валахь, ша шен Нохчийчохь цӀахь валахь, ша цхьана шабашкахь Россехь валахь, дуьнен тӀехь мичча вахана валахь а, цхьа шен нохчийн къоман сий хӀума лардеш йолу, шен яхь, доьналла, куралла дӀа ца луш йолу агӀо вай лелийна. Бохкабеллачу наха догӀуна хьуьлла Шамил, имам Шамилан наибаш лаьттина болу бохкабелла болу. Шайга догӀуна иза наибашна дӀа ма лелийнехь догӀуна. Цара а лелийна тахана хӀокхара лелочух тера йолу политика догӀуна. Вайна кхераме ю иза догӀуна, вайна цунах кӀелхьардовлар а ца хуьлу, я цхьа а аьтто а ца хуьлу, я вай нохчийн къоман мадар а ца лоху цо догӀуна. Тахана тӀам тӀе дӀа а хьежош бойучу болу нах вай нохчийн къоман мадар яц и. Вайца оьрсашна дуьхьал тӀом бечу хенахь шен махкахь а долуш. А? Мадар боху, интерес боху дуй хьан? Дац, мадар боху, и хьуна хӀума дай дар, атта дар догӀуна боху ду-кх иза догӀуна, ну, мо эр догӀуна, компромисс ма эр ма дац цунах догӀуна, цхьа хьуна мадар дерг, мадар бе боху, хьайна цхьа гӀоле делла агӀо лаха боху ду-кх. ТӀаккха цу тӀе доьхча тахана вайна и мадар лохуш йолу политика яц кхара лелош ерг. Тахана оцу вай махкахь а долуш, оцу оьрсашна дуьхьал вай лечу хенахь, вай шар чохь ца лийра 100 стаг догӀуна, масалан, кегий нах буй, леш ма бу уьш, вай кӀентий ма бу уьш догӀуна. Делахь цара иза бӀе кӀант шайн синошна дӀалуш дара, шаьш стенна ло а хууш дохьуна. ЦӀа делахь шайн синошна кечъеш ялсамане яра цара. ШолгӀа делахь къомана кечъеш маршо яра цара. КхозлагӀа делахь дохьуна, шайна, шайн нахана, шайн къомана деш сий дара цара дохьуна. ХӀунда аьлча цхьаммо хьалхара хаьхкина, я ахча делла, я кхерина, човхина вогӀуш вацара цига дохьуна. Тахана я ахчан дуьхьа воьдуш ву иза, я кхерина воьдуш ву иза, шен къоман интерес эцна воьдуш вац иза. Оцу къоман тӀехбеттам беш бу, нохчий тӀелетташ санна оцу угрошна дохьуна. Вай нохчий ХӀинца муфтиш мел берг меттахбевлла, кхойкхуш селхана доза дина керста нах дохьуна. Керста мича бу, христианаш бац. Безбожник шу хецабелла дохьуна, и бӀо чу йогӀучу хенахь, вайна тӀебеанчу хенахь, я Кавказ къомера, я и татараш бу, башкираш бу, вай къаьмнаш ца дуьйцу, муфтият дуьйцу вай. Нохчийчохь гӀазот ду цара къемат ца алахь, и вай бусалба къам ду, и халкъ ма бе аьлла. Цхьа дас аьлла хӀума дац. ХӀинца вай цӀахь болу нах, оказывается, и Украина оцу Россина тӀелетта йоцчу хӀорш царна тӀелетта а болушехь, вай тӀом а хилла и, вайна чу беана тӀом вай тӀом бац. Кхетий, вайна чу беана тӀом вай тӀом бац. Ӏуьйла машина вахча шина дийнахь ваха везаш метте, цига беана тӀом а и вай тӀом хилла. И адаман оццул харцо юьйцуш волу хӀокху юккъал адамана а ма дуй чӀогӀа хала. Ӏабдумалик, вай хьалха ойла йора, вайна тӀе еш йолу харцо дуьненна хӀунда ца го, адамна хӀунда ца го бохуш дохьуна. Вайна тӀе бомбанаш еттачу хенахь, оха маьрша нах ларбеш бу оха, иштта боевикаш тӀе бен ца туху бохучу хенахь, гӀарнехь ваха оцуш, кӀошташ дина куьпаш ваха оцучу хенахь дохьуна. Цецдийлар-кх вай. ТӀаккха хӀинца тахана тхуна шуьга дала хьал ца хаар бах угрош дохьуна. Тхуна хӀинца тхайна тӀехь дан долийча бен ца кхеттара тхо шуна тӀехь хӀетахь лелийначу къинтӀера довла шайна. Дохко дойла ду шаьш, хӀетахь кхетам бацара, российский пропаганда чӀогӀа яра бах. Суна цара аьлча, уьш кӀелхьарбовла меттиг бац аьлла хетара суна, хӀинца тахана вайнаш галлалц дохьуна. Хьо тахана вай нахе ладоьгӀча, цӀерахь ладоьгӀча дохьуна, хьуна го-кх дохьуна, чӀогӀа гӀазкхаш дохьуна, иштта маьрша нах ларбеш, нисса церан нацисташ бен тӀе бен бомба а ца туху, ракета а ца туху боху къамелаш вайчаьргара хезча хаьа хьуна, и оцу пропагандо адамийн корта мел хье мел дӀахьо дохьуна, мел хьекъал дӀаоьцу дохьуна, гуш ду хьуна. ТӀаккха иштта хӀорш шайна тӀехь дин долуш шаьш селхана, буквально селхана хуьлу-кх иза, 30 шо хьалха, 20 шо хьалха дохьуна, дуьйцуш ма ду вайчара дохьуна, вукху ханна-м и гина а дац вайна тӀехь дечу хенахь. Хьо цхьа 100 шо хьалха хилларг, дуьненан юкъахь шолгӀа тӀом болуш хилларг, чот ма яц, и дӀадахана гена даьлла хӀума ду иза. ХӀинца селхана шайн дайшна тӀехь динарг гушшехь дохьуна, тахана вайчара оццул дохьуна, теша а теша дуьйцуш хилча, цхьа вукхеран хӀун бехк хилла дохьуна, оцу гӀазкхаша дуьйцуш тешча а дохьуна. Рамбула, со къа ойла йо-кх, и вай ду те хьерадевллаш, я и нах боккъал цхьана кепара, я шайтӀа оцу кепара тиланча бигне. Не только дай дӀакхайна, шаьш дохьуна, гӀо де, ва бепиг ло, патарма бе, арадовла бе бо, шаьш болу нах а ма бу цу юкъахь тахана, хьийзаш дӀадовла, Ӏад бохуш. И дийца сонах. Уголовно делаш, хьуна, суна, кера мел веанчун, аз хезчи, сурт гичи, гергарчи, массарна и круговой дон, уголовно делаш чу детташ, немцоша дуьхьал йиттина пулемёт санна Сталинградехь. И нохчий ма буй лелош берш. ХӀинца хьалха-м гуттар хьерабевлла нах бойуш результат я. ХӀинца соьца ма бац нах. Хьийза еш, ша пулемётца уголовно делаш дӀа ца кхуьйсуш хилла ца, дуьне манда дуй. И уголовно дела юкъа доккху, цу юкъа хан ма яьлла Интерпол чу кху стаг дон шен дикана вона араволуш валахь, хьаьжцӀа воьдуш валахь, зуда яла воьдуш валахь, я и дегӀа воьдуш валахь, и кеман тӀе хьал ма ваьлла, хьо, короче, оказывается, хӀара мел йолу теракт йинарг хьо хилла, хьо Россияна лохуш ву олий, хьо Интерпол чу уже хӀокху йоккха татиг вотий волу, и адвокат без юкъа хан яьлла дона, дӀадовла, хӀокху буьйца пал бу аллалц. И хӀумаш тахана севцад? ХӀинца-м хьоьга даьллера церан дона, тахана Путин ша ву Гаагский судехь, розыскехь дона, Интерполехь дона, массо полехь, хӀора сунах. Мискачу нахана хала ду, цхьа дела мискаш ма дуй. Ду, ду, мискачарна хала ду, ну и хьал хӀотталца шайн хиг дан ма дина цара дона. ТӀаккха тахана со цецволу, иштта цига дӀа а оьхуш, хета ас ма аллара, шарахь дона цхьа 100 кӀант дӀакхалхийтахь, 300 кхалхийтахь, тахана эзарнаш нах вахьа а бохуш. ХӀумма ду цигахь лаьтташ дерг дона. ТӀаккха юха вайн гуш ду ахь хӀуъа лелийчи, даже шайна тахана царна полный муьтӀахь хила лелаш болу и нах шаьш шайх цхьанний кепара кханенан дона, гаранти йолуш ма бац дона. И метта Москва чу хьал хийца ма делла. Шайн хьалха ваьллачо миллион ло, 2 миллион ло, машен ло. Цхьацца хьа а вой, къайлаха дӀаволла олий, дӀа а волий, тӀаккха и мегаш-м хир дац, делахь, оцу ахчано, оцу дуьненан хӀумано мелла а Ӏехабой те аьлла, и хӀума ду. Цхьа мел ю, цхьа кхоьруш а иза ду аьлла ца хета суна, цхьа кхоьру. Просто царна хӀинца кӀант Ӏайкъавале, хӀинца царна вай агӀор цу хенахь тӀаьхьаваьлла, кӀант дӀакхелхича, иштта неӀаре эцна вахча, дика ду, Дела реза хуьлда шуна, дика ду, со хӀара шахӀид ву аьлларш, дуккха буй хаьа вайн. Делахь дуккха нах реза боцуш хуьлура-кх, цу хенахь хуьлура, и дийцарш хезна-кх суна, со-м кхин уьш дӀасакхуьйла лелла вац. Вай там бохург ду, ткъа хӀинца хьуна стаг велча шен оцу коьрта чохь дац, так, хӀара вала ма велла, боевой ду, миллион ду, праваш ю, хӀун яздеш цхьа шай. Хьо дуьненан хӀуманах дуккха адам Ӏеха а дина, гуш ма дуй, мел ца гина бах. Ю плюс ещё муфтиятехь, шуна ялсамани ю, шуна, короче, царна а ялсамани хилла. ХӀинца хьагучу суртехь, царна а ялсамани ю, царна дуьхьал тӀом бинчарна а ялсамани ю. В общем, круговой ялсамани обещать яхна. Муха хуьлу? Делахь, ас цхьа хӀума эр ду, адамана, и цхьа хӀума муфтис обещать еш ерг, хьалхале муфтис обещать ерг, и цхьана ялсамани чу боьлхуш буй уьш, хотя цхьа кхузахь лелийнарг нисбан хьостаме ма дуй. И муха хуьлу? И шадерг, Ӏабдумалик, и шадерг хууш ду хьуна адам. Валлахи, ас хьуна Делан цӀарца дуй ма бу. И шадерг муха ду, массо а, уггар хӀинца тупица ву эр ду-кх вай. Уггар цхьа, хӀара цхьа еккъа Ӏовдал ю аьлла хьалоций. Ахь цуьнга хьажа хӀара аьлча, хӀун ду ца хууш цхьа да вац хьуна уьш ду. Соьга хаьттича. ХӀунда аьлча ца хуийла дан а ма дац и ду хьуна. Просто бӀаьрзе волчунна гур долуш хӀума ду иза ду хьуна. Ну, делахь шена, да, хьо вай. Пек ваьлла, и нах кхета аьлла. Валлахи, суна, со-м уверен ву кхета аьлла. Ахь ши кепек Ӏехор вац царах цхьаллиг цхьаъ ду хьуна. Шалшера шадерг хууш ду хьуна царна. Хууш ду, делахь шайн дӀадуьйцуш ду-кх, шайн дӀалелаш бу-кх ду хьуна, дац. Ца хуийла дан а ма дац и. Хьажа, тахана Шайх Мансур батальон, хӀокхахь аренца ю вай. Хьуьлла цӀахь тӀехь баха а боьлху, и дола воккхуш ву цара, и Шайх Мансур ду хьуна. И цунна цӀарах ду хьуна, Росгвардехь ду хьуна. Представь себе, Российский гвардехь Шайх Мансур цӀарах ду хьуна, эскар ду. И Шайх Мансур оцу цӀонехь болу молланашка, аша нахе ду хьуна ламазаш де бахарх, шу ламазах хьункархӀиттарх, хӀокху махкахь хӀара керста а волуш, шу ламаз ду хьуна, шу лага къомгарга хьала а ца долу шу ламаз ду хьуна. И мостагӀа араваккха кху чуьра, и керста араваккха, тӀаккха бен шу Далла муьтӀахь хир дац баьхна волу Шайх Мансур, царна дуьхьал тӀом бина, юха цара лаца а лаьцна, цара хӀаллаквина волу Шайх Мансур, хӀокхара церан эскаре, оцу пачхьалкхе, именно и пачхьалкх ма ю и, керста пачхьалкхаш дуьнен тӀехь дуккха ю, цхьа кхинаг яц иза ду хьуна, именно и вийр волу пачхьалкх ю и. А? Хьан Ӏовдал бу и нах, Делан дуьхьа. Цара цунна тӀаьхьенах ву бохуш, эцу чу вахийна, цара чу хишаш верг, и стаг Ӏовдал ву, шен варий дас хӀун лелийна ца хууш ву и, цу масал дахула иза ду хьуна. И хьан вийна ца хууш ву иза. Церан эскарехь ду хьуна, цунна цӀарах эскар муха дийр ду ду хьуна. Хетий хьуна, ца хеташ бу аьлла ду хьуна. Суна-м ца хета, Ӏабдумалик. Ахь милла ваьш ду вай? Ваьш ледеш ду-кх ду хьуна, цхьа а ле ваьш дац ду хьуна. Цхьа бу-кх, короче. И дика дац, субханаллахӀ, хӀинца и 31-гӀа декабрь дуй? Иза чудогӀуш долу эскарш хӀетахь, хӀинца и толам цхьа а шеко йоцуш АллахӀера буй вайн кхеташ ду, хӀунда аьлча цхьа шеко яц. Делахь цу юккъехь, Жамбулат, гой хьуна, хаттар ма кхоллалой, мел юкъа ма вацара, цхьа чӀогӀа, цхьа именно дукха чӀогӀа бусалба дин тӀера а вац, и хӀумаш довза а ца девза. Делахь АллахӀа и толам белира-кх вайн. Тахана и дуккха а хӀинца хӀокху цхьамма а боху, вай цхьа дуьхьал ду, Ӏиттарча волавелира, хӀинца хӀокху Кавказ Ньюса а боху, разделенеш чӀогӀа ю вайн юкъахь боху. И такфираш деш болу нах а бу боху. Цхьа а шеко яц, шен ден-ненан такфир деш болу нах хьуна, суна ма де баьхча цара вай дуьтур ма дац и. И нах а дика галбевлла бу шаьш, нисло моьттуш галбевлла нах бу. Амма цу буьйсанна 30 шо хьалха ду-кх, хӀинца хӀара санна буьйса ю-кх и. Шайн бака а йогӀуш дуй, вайн телевизор чохь гойтуш цхьаъ долуш, шайн тӀеэцна бомбанаш йолуш, цара дика тӀом ма бира, шайн эскар дац бохуш, ма бира цара тӀом. Цара шайн оцу репертуарах хийцина цхьа хӀума ма дац. Вай боккъал цец а дуьллуш дуй, вана хенаш цара, кхин хьенаш бохуш, гуьржа агӀор хьовш, вукху агӀор хьовш, кеманаш чу оьхуш, сийна цӀе ма йира вайна цара. Дала кхел царна. ТӀаккха тахана и вай и тайп-тайпана болу нохчий буй, ламрой, теркахой, кхиберш, сехьа, гӀо дехьа, и юха цхьаьна вовшах кхета, оццул вай, соьга хаьттича, уьш И тайп-тайпана хилар вай къастош дац, и тайп-тайпана хилар соьга хаьттча, вай хазалла ю, соьга хаьттча. Вай къоман хазалла ю-кх и, соьга хаьттча. Нийса ду. Амма бакъ, хӀунда аьлча ша-ша тайпана ву, бакъдерг аьлча цара, хӀинца суна бевзаш болу нохчий бу, жима а, воккха а, не только гӀазкхашна, цхьана деган къамел хьадойтуш дац. Я дайтина а дац. Цхьа доьналла тӀедиллича дуй, хьуьнар тӀедиллича. И нах цхьана наха иракарахӀиттош дина дуй, гуш ма дуй вайн, вайн юкъахь деш питана. Амма бакъду тахана иза хьалаяьлла градус, и охьаяккха цу тӀехь болх беш кӀезиг нах бу, маьллиг а градус хьалайохуш ву-кх шен-шен агӀор. Цхьа воккхавийр ву сан, валлахӀи, цхьа а воккхавийр вац, соьга хаьттича, массара а шайн агӀор и градус охьалахе еза аьлла хета суна. Нийса ду, Ӏабдумалик, ну, уггар хьалха ахь бохург, аса вай нохчийн къоман дуккха тайпанаш, тукхамаш, тӀаккха цул совнаха теркхой, ламарой, чоьхьара нах, по регионам и дукха, и бекъамаш бу, вирдаш ду, массо а кепара догӀу, тахана керла вирдаш ду, ма-дарра дийцича догӀу. Политикан кхетамаш бу, даже фронташ яра-кх вай цхьана хенахь дагадогӀу, уже со-м цецваьллера дуьххьара забаре моьттуш, Западный фронт и Восточный фронт бохуш, и ма дара-кх вай. Дуьххьара тӀом дӀабаьлча, даже шолгӀа тӀом болабелча а догӀу, даже по этим критериям догӀу, и чӀогӀа цхьа шайн сообщество лоруш хилира цара догӀу. Со Центральный, Восточный шиннийн фронтехь хилла ву со догӀу, суна цхьа гергарло лелош, цхьа кхетамехь догӀу, хӀокху фронтехь верг са ву, дехьа верг са вац аьлла, хьакъастам бан догӀу, критерий ца гора-кх суна иза, масалан, догӀу, цхьаболчарна гуш хилла-кх и догӀу. ТӀаккха дудаевцы, антидудаевцы, кхин масане хуьлуш дуккха кепара вай. Цхьа цумаш шадерг хӀун ду хьан дахарехь, и хӀумаш хазаро хӀун гойту? Хьан дахарехь леладелла хӀумаш дуй, хьан къоман дахарехь леладелла хӀумаш, уьш цхьана агӀора, оцу къоман кхетамаш чу, хабарш чу дуьжий гойту цо догӀу. Цхьа хан ялалц уьш актуальный мел ду, тӀе дӀа а ца долуш, дӀадаьлчий цхьа туьйра а хуьлий, цхьа в виде мифологии догӀу, лелаш дуьсу и хӀумаш вайна юкъахь. ТӀаккха и-м кхин хӀун дара хьуна, уьш хьан историяхь хиллий, хьох, хьан къомах хьакхаделлий хӀумаш дара, хьан къомах хьакхаделла а доцуш, хьан историяхь хилла а доцуш долу, хьуьй цхьана гена мехкашкара, цхьа бусалба кхечу къаьмнех Ӏиттаделла хӀумаш дац хьа а кхоьхьуш догӀу, уьш къийсадолийча, гуттар а цхьа лартӀарий, гуттар а беламе хьелашка долу вай хьал дац догӀу. Ткъа уьш кхераме хуьлу шу вай цӀахь, дерриг ма шен цхьа социальный база ялахь а, цхьа а кепара догӀу лаца там боцуш социальный база а йоцуш, цхьа конкретно зомбированный, цхьа конкретно догӀу, оцу шен къомах дӀахедда, кхечу къоман тӀера хьадеана долу масалш, оцу шен къомах дӀахедда волу суждениш еш, хӀинца цо хьеха до и цхьамма такфирш дарна, хӀун дийр дара вай догӀу. Суна го и тӀейогӀу заман чохь, и вай пачхьалкх денъечу хенахь, пачхьалкх юьллучу хенахь аьлча, шаьхки доккха ала там дац иза догӀу, делахь дешах тийсалуш верг хуьлу, пачхьалкх вай йиллина ю, и пачхьалкх вай денъечу хенахь, вайн хин йолу новкъарлонаш дуккха а ю. Ну, чоьхьара новкъарлонаш юкъахь уггар йоккха новкъарло, и такфирш деш болу наххий, и цхьа ойлан тӀехь чӀагӀбелла болу нах буй, цара хазна сан бохам хӀоттор болуш бу вай нахана, и бохам хӀотто, этто болуш бу-кх уьш шайн кхетамашкахь догӀу. Именно церан кхетамашкахь болу бохам бу иза догӀу. Адам ша лазо йиш ю, адам ша догӀу, човхо йиш ю, адам чудолла йиш ю, адам де йиш ю догӀу, цун кхетамехь дерг ду, и хало хӀума ду. И кхетам цунна шена лаа лууш, цо ша нис ца бича ницкъаш, цун кхетам нисбан йиш йолуш вац хьо догӀу. Цун кхетам адамаллех дӀахедда балахь, адамех къа ца хеташ балахь, адам делчий иштта цхьа шен ойлан чу йоьссина йолу, цо хьалаьцна идеалаш кхочуш хилчахь, и адам дийчий, лазийчий, и бен ца хеташ волахь, стаг хазна нехан санна, дукха зуламаш дала там бу цу стагера догӀу тӀаккха. Уьш хьайн къомах хилча хьан царна дан хӀума дац догӀу. Вен йиш яц хьан догӀу, да, цунна коьрта чохь долчу хӀума бахьанехь догӀу. ХӀунда аьлча хьан коьрта шен хьо хьалха биллина ма бац и цунна догӀу. И уггар догӀу, вай дечу хӀуманна мехала хӀума ду-кх, и тахана цу тӀе кхача гӀертара со. Вай цхьа кхетам, ас тахана, масала, вай дуьйцу ца кхеташ дукха нах бу-кх, ас ма-аллара, цхьа ойлан хӀинца тӀебаьхкинарш бу, шена хӀинца ша волавеллачу хенахь, вайна девза-кх цхьацца хӀума ша ламаз-марха хӀинца долийча, олий догӀу, ша санна ойлан тӀехь мел хӀунда вац олуре. Цхьа жималлехь хилла хир ду-кх, суна жималлехь хилла, хӀинца хенан йохалла хаьа хьуна, хьо сихвеллий, цхьацца гӀалаташ ду, ваккха везарг ма къинтӀера а ваьккхина. Вай тахана бохург хӀун ду, шен ойлан тӀехь хӀунда вацара стага и вен гӀертар дуй, и вай нохчий, баккхийчеран и ца хиллехьара, и нетерпимость боху хӀума дуй, Цхьа жима собар хилар, цхьа жима толерантность боху хӀума дуй. И тахана кегийчаьргахь аьттехь дац дукхахь болчаьргахь. Кегийчаьргахь ца хаьа суна, цхьацца бу баккхийчаьргахь дац. Ай, ве, дӀаваккха, и де, важа де бохуш дуй. Тахана и хӀума даже вай динах ца кхеташ нах ма бу дуккха а. ХӀаъ, олу дӀахӀутту хьоьца, ламаз до цунна, кхетам бац цу стеган. И ала эхь хета цунна, и хатта эхь хета цунна, и гучудаккха эхь хета цунна, хӀинццалц хӀун деш вара олу вайша юьхьӀаьржа ма хӀоттавой и стаг. Хьуна хӀунда ца хаьа олу ду. Ца хаьа-кх цунна, хӀун ахь хьехна цунна, я университеташ яра, я чекхваьлла. Цундела муьлхха долу хӀуманна тӀехь вай вовшийн цхьа жимма собаре, лараме хилча. ХӀинца ван а веана, хӀинца гуш ду-кх вайна оцу Афганистанехь. ХӀокху 40 шарахь вай цкъа тӀом болабале хьалха тӀемаш беш оцу совет Ӏедалца хьабаьхкина, церах чекхбевлла. Юха и межвоенный ханнех вовшийн хӀуманна чекхваьлла. ХӀокху коалици, американский, массо а оцунна чекхваьлла. И цхьа воккха ветеран ву-кх и. Дала гӀазот тӀехь вуьйла. Цхьаъ, шиъ, кхоъ хӀинца тӀаьхьа вийна-кх и. Чалмин чу фугас юлли, куьйга протез чу фугас юлли, кога протез чу фугас юлли, эккхийтина и нах байина-кх цара. Байина. Цхьацца шайн оправданеш лоьхуш дуй. И нах бац уьш, цара шайгара ца динийна хууш ду, и нах дукха хьолахь, 90, 99% и нах кхечара иракарахӀиттош бу уьш. Но оцу адамо ша ойла ма йира, Дела да хӀара, ва хӀара стаг ас вийча, хӀара цхьа хӀокхуьнан шен нийяте хьаьжжа хир ду, со дакъаза волу те, ас хӀун пайда бо те аьлла, царна и пайда го ца го суна ца хаьа, но вайна и инзар доккху, суна чӀогӀа ирча хӀума дац. Цхьа стаг цхьа вен везаш, цхьа боккъал дона, цхьа хӀума далахь, цхьа наха, цхьа суна, цхьана стаго къасто дезаш ма дац и, цхьана жима тобано къасто дезаш дац и. И вер ваккхар боху хӀума, и стаг, я хӀун цхьа хӀума тӀекхача деза. Йоккха процесс ю-кх и стагана шайна тӀелацар дона, къематдийнахь, аизун мин рахьматиллахӀ аьлла валор боху-кх и, Делан къинхетамах ваьлла вара де хьалха фатхьа хьехам тӀехь ву хеза-кх вайн дуьхьал. Бусалба стаг, лаамехь вийна волу стаг, Делан къинхетамах ваьлла вара. Оцунна кӀелара ша ваха ца кхоьру, и цхьа кхечу хьадисашна кӀел вахийтуш ву-кх, цхьа стаг вийна ялсамане яккхийтуш ву моьтту суна. Цундела ас тахана вайна мел чӀогӀа вай ца кхеташ стаг хилча, даже вайна дуьхьал тӀом беш и стаг хилча, цхьа явно цхьа боевой контакте хьо вацахь, вуьшта стаг дона хьайн куьйга кӀелахь хилча, хьайн иштта цхьана хьан олан кӀелахь хилча, и стаг вер дац, валлахӀи, ас цкъа тӀелоцур дацара и хӀума, хӀунда аьлча суна не надо, пусть суд решает аьлла дуй. ХӀунда аьлча и стаг вен доккха хӀума. Тахана и ойланаш дукха наха дуьйцу, Жамбулат. Дуьйцу, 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 суна дуккха кегийчу наха масийтта чкъор хийцаелла вай кхузахь, къамелаш хуьлу-кх кегийчаьрца, баккхийчаьрца. И хӀун олу цунна, и разрешение яц. Атта ло-кх, и дӀадаккха дезара вайчара. Дуй, хӀокху къаьмнаш ма ду. Выбораш ю кхара, чучча а боьлхурш, мел дика доккху, но цхьа да вовшах вуьйш ма вац уьш. Заявленеш язйо кхара, жалобаш язйо кхара. ХӀинца тахана вайна цхьа осал хетахь заявлени язъярий, жаловаться дарий, шен хӀума дона через суд Ӏедалхула тӀедаккхарий, вай цхьа осаме, беламе диллина и осал ду аьлла, и хӀума дуй. А стаг вер чӀогӀа доккха хӀума ду-кх. Да, вай стаг, вай жалоба ца язъяхь, стаг вуьйр ма вуй вай, тоьхна дона, хала ца вуьйш дона. Стаг хьалаьцна болуш, оцу дублёнка керахь, иза лош бага чу буй тоьхна дублёнка, кач керахь болуш, кхоьссина дӀавахийтина бо. И лар хӀума дац, и шаму стаг вер ма дуьйцур дац. Цундела и вайна цу тӀе дӀабовла безар нах бац, мел берш дӀабовла безар. И дукха, и чӀогӀа кхераме тема, и яра-кх вай юха йийца еш, вовшийн жимма. ТӀаккха делахь, и муьлхха вай болу, вай жахӀилаш цӀе тиллина нах буй, ас ца тиллинехь, наха жахӀил олу ду, йоккха цӀе а тиллина дӀа ма хоьцу, на постоянно спортсмен вала, гонщик вала, милла а. Цуьнан цкъа а юха ван хьоьца юкъаметтиг йоцчу кепа дӀавохуьйту, вай и нах бац, и вай къам ма дуй. И шен деваша вохуьйтуш верг ву цхьаверг, шен дай-нана долуш верг ву. Делахь цхьаволча дукхахвала ненаш боху. И вообще нахана хӀума олучехь ца хуьлу, дӀа кего ваьккхича, да, дукха тӀех дуьйцуш верг. Цундела вай цхьа жимма толерантный а хила, вай къам цхьа жимма са а даӀатина дуй. Хьуна хӀун деза, ахь хӀун боху аьлла хаза дона чу а ца гӀерташ, и хӀума дан деза вай. И вай даллалца вай барт хир бац соьга хаьттича. И оцу вай питанаш дукха ду бохуш нахана ду шуна. И жоп. Абдумалик, оцу сахьабаш дона, радияллаху Ӏанхум, байа ма байний, ша вийча, сахьабех ша цхьаъ вийча, ша Делан мостагӀа вийна бохуш, маьхьарий бетташ. убеждённый хилла-кх уьш шаьш Делан мостагӀий бохуш, и лелийнарш цу заманахь дохьуна. ТӀаккха цуьнца дуьстича тахана Афганистанехь къахьегнарг вери, Чалман чу дохьуна фугас йоьллина, я протез чу фугас йоьллина, я вай нохчийн тӀам тӀехь дуьххьара гӀазкхий чугӀоьртинчу хенахь царна дуьхьало еш, лелла болу къонахаш байа тӀегӀортари, и уьш цецдийла оьшуш вай хӀума а дац. ХӀунда аьлча вукху сахьабашна дуьстича дуьнен тӀехь Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, дохьуна шен хьадисехь билгалдаьхна, дуьнен тӀехь уггар дика нах, уггар диканаш бу уьш аьлла билгалбаьхна болу. И нах байча ша Делан мостагӀа вина моьттуш, оццул тилар чу хила ма буй и нах дохьуна, убеждённый ма хилла уьш шайн харцонна тӀехь дохьуна. ТӀаккха тахана и лазарш дац, и кхетаман лазарш, уьш чӀогӀа кхераме ду уьш. Вайна къаьсттина пачхьалкх йолчу хенахь кхераме ду уьш дохьуна. Вай цхьа чӀогӀа хаза дӀадуьйладеллера вай дохьуна, пачхьалкх маьрша, пачхьалкх йиллар дохьуна. Тахана хӀинца 30 шо тӀехдаьллачул тӀаьхьа, 34 шо хуьлу иза дохьуна, и 33 шо хуьлу иза, 33 шо ду-кх дохьуна, кхайкхийна, тахана тӀом баьлла. 30 шо ду, ша пачхьалкх кхайкхийна, 33 шо ма кхаьччи вайн дохьуна. ТӀаккха 33 шарахь тахана вай хилла болу хийцамашка хьаьжча дохьуна, вай трансформаци хьаьжча. Цхьа жимма эрча даьлла карадо хӀара вай хьал дац дохьуна. Тахана муха нисдийр дара те? 33 шо хьалха хиллачу хьоле мукъа хӀун дина доьрзур дара те вай дохьуна? Оцу хенахь жимма кегоза цӀена дара-кх вай дохьуна. Да, кхетамаш бацара вай дохьуна. Дуьненах бацара, я динах бацара. Делахь цӀена дара-кх вай, кегоза дара-кх вай дохьуна. Тахана чӀогӀа кегаделла вай, Ӏабдул-Малик. ТӀаккха цхьа шеко йоцуш дика адам сов ду вай, дика адам, гӀоле адам дуккха ду вайн юкъахь дохьуна, алхьамдулиллахӀ. И адам, дика адам дукхахьолахь цхьа хӀуманна юкъаэцча ца хуьлу иза дохьуна. Шен ойла дика хуьлу цунна, цхьана хӀуманна юкъаэцча ца хуьлуш дохьуна. Ну, харцо, дикано кхин дан гӀо дац аьлла ду-кх, хӀума маца деш Ӏад Ӏичахь дохьуна, харцо Ӏийр яц аьлла. Харцо Ӏаш яц, харцо даим тӀегӀерташ бен Ӏаш яц дохьуна. И бакъо цхьана агӀор тӀара а девлла, и дикачу наха и къовсуш ца хуьлий дохьуна, и харцо тоьлуш ю даима а дохьуна. Цундела и дика адам цхьа шеко йоцуш сов ду вайна, вай къоман юкъахь дохьуна. Оцу адамо и бакъо ларъе езаш ю. Муха акха долуш асар хуьлу, ахь дохьуна хи а дуьллуш, асар а деш дохьуна, кхио езаш дохьуна, цхьа адаман пайдена тоьмаш хуьлу дохьуна. И санна, и бакъо иштта цхьа кхио езаш ю, и ша-шех бакъо кхуьуш яц. Харцо ша-шех дӀайоьдуш ю, бакъо кхио езаш ю дохьуна. Оцу бакъонна дуьхьа цхьа къахьега дезаш, цхьа къовсам латто безаш ду дика адам. И дика адамийн цхьа жима жигаралла ца хилча, массеран гӀуллакх духу, цунна моьтту кхана шен духур дац иза. Массеран хьал доьхча, хьан хьал дикачу хьолехь ма ца дуьсу дохьуна. Хьайниг автоматически уже духуш ду иза дохьуна. Цундела уггар хьалха кхайкхам хӀора бара, дика ойла йолу болу дика нах буй, уьш цхьа жимма ара а бевлла, и бакъо къовсар, оцу бакъонан накъостий хилар, цунна гӀорталуш хилар, иштта и кхайкхам хир бара-кх дохьуна. Цхьа хӀинца ас дуьйцург обобщённый дохьуна, цхьа ни о чём хӀума ду аьлла хета там бу цхьаволчунна дохьуна. На самом деле, тахана уггар актуальный хӀума ду-кх иза, уггар тахана ойла а йина, хӀун боху те цо аьлла дохьуна, хьо цу новкъа араваьлча, уггар хьоьгара боккха къинхьегам бу-кх иза дохьуна, тахана бан безаш берг. А важа, да. А важа, и важа нах бара тилар чу бахана болу нах. Тахана суна цхьа хӀума аьлла хета дохьуна, я и нах шаьш шайн хьолан сагатдеш, шайн хьан нисдеш хила беза, я царна хаа деза, кхана цара нахана зуламаш деш, уьш дӀабуьйлабелча, суна ца хаьа дохьуна, цхьацца кхечу мехкашкахь дохьуна, ма каяьлла церан дохьуна. ХӀунда аьлча кхечу мехкашкахь Ӏедал чӀогӀа долчохь ца йолу церан ка дохьуна, Ӏедал доьхначохь йолу церан ка. Где хаос, где беспорядок дохьуна. Но вай махкахь, вай нохчийн къоман юкъахь, Ӏедал доьхчи, ца доьхчи, вай къоман юкъахь чекх ца долуш хӀумаш ду, Ӏабдул-Малик. Уьш хӀунда ду? ХӀунда аьлча вайна юкъахь лелаш чӀир бохам дӀадевлла оцу вукху къаьмнашера, намеренно, шарӀо, пачхьалкхо дӀадаьхна уьш цигахь. Вай махкахь уьш хӀинца дӀадовлаза ду. Вай цхьа чӀогӀа пачхьалкх лаьттина къам дац вайна тӀехь дохьуна. ХӀинца Ӏедал, пачхьалкх дӀа ца хӀоттуш лаьтташ ду вай. Вайна юкъахь со хӀун ала ваха, то есть тхох дийне кхаьччи, вайна юкъахь чӀир бохам хӀинца далаза, дӀадалаза дийна ду. Пачхьалкх ца хилчи, вешан тӀехь цхьа харцо ян ваьлча, оцу наха шаьш пачхьалкх ваьш йолу функци шена тӀе а лаьцна, и обратка яц, и чӀогӀа тухур йолуш ду вай къам дохьуна. Цундела иштта цхьа, кхана шайна зулам ца деш, нахана хета-вета дийр ду цара зулам дохьуна. Шайна, шен нахана зулам ца деш, цхьа жима ойла а йина, цхьа жима юхаозабелча, уьш а бакъахьа хир дара дона. Суна, масала, ца лаьа дона, цхьаллиг цхьана нохчочо кхин нохчо вен ца лаьа суна дона, вовшах лазо ца лаьа суна, вовшах човхо ца лаьа суна дона. И цхьа хьуна хьан даго ца дезаш, хьо противоестественно хуьлу, хьан даго цхьа тӀе ца дуьтуш хьуна, даго юхатоттуш хӀума. Ишттачарех цхьа уггар чӀогӀаниг долуш доккха хӀума ду иза дона. И ца хилча волий долуш хьуна. Ала, Абдумалик, сан. Я нохчо, я ца нохчо, ца лаьа вайн, ца лаьа, вайн ца лаьа, я ца нохчо ца лаьа, тӀевеана стаг ца лаьа, я бусулба, я керста ца лаьа, делахь, дуьнен чохь беггам къовсам ма буй вай, цхьа къовсамехь дехаш ду вай. И къовсам илла-билла хуьлуш хилча, шен нахаца а ца хуьлуш, цхьа арара мостагӀашций хилча гӀоле дара-кх вайн и. И ду-кх ас дуьйцург дона, да, вайна оьшуш бац и чуьрхийсамаш дона. Вац, цхьа хаза хаттар ду, оьзда а дина кхо, иштта хаттар дийр дара ша аьлла дуй, хаттар дан мегар дара аьлла. Цундела охьадоьшу вай, вукханаш ма деша. Нохчийн къам нохчалла тӀехь цхьаьна кхетий вай бо. Ӏарбо историца ма юстий вай бо истори, вай некъ нохчийн къоман некъ бу бо. Цкъа ас лур дара цунна жоп, цо нагахь санна хилла нохчийн къоман са а гатдеш, церан шайн истори ю, вай вешан истори ю, как къам бохург дуй, динна а ца хьехош, цуьнан Ӏарбоша луьйш ву оха меттехь. Ӏарбо цунна бӀаьрг гина ца гина ца вац, со царна юкъахь Ӏийна ву, Ӏарбой нохчий санна бес-бесара бу. Цундела Ӏарбо лай бу а ца бохуш, нохчий бу дуккха лай. Ас хьуна беза бу, буй хууш, тахана оцу чохь, Делан дуьхьа, нохчийн мотт ма буьйцуш балара кхо бохуш. Тахана оцу муьжгаш хьалха дона, и лай, и амалш хьагойтуш дуккха бу вайнаш, хьуна тӀаьхьа цхьа поп санна даьхнаш деш царна дуй. Вася, Иван, Иннокентий бохуш, дац царна присмыкаться деш. Цундела вай Ӏарбой, ца Ӏарбой ца бохуш, со муха нийса кхета, оцу къоман шайн некъ бу, шайн динца, шайн хармашца, шайн кхетамашца, шайн некъ бу, вай вешан некъ бу, как не религиозный, а именно этнический, географический, исторический. Иштта ас и хӀума къобал до. ХӀунда аьлча цига шахьарашкахь, цига махкашкахь лелаш долу хӀуманаш, шайн диканаш а, вонаш а, мел агӀо шайн лулахошца, шайн догӀуш ду, шайн ловзарш, халгӀарш, беламе, даже кхин а муха хуьлу, вайна юккъахь забарен дийцина долу хӀума дац, цигахь нах бела а ца буьйлу, хӀунда аьлча царна уьш ца кхета, цунна шайн цхьа адамийн догӀун и особенность ю-кх уьш. Цара цхьацца дуьйцу хӀумаш уьш бела охьаэгна карабо хьуна нагахь Ӏарбо да. Хьо вообще смешно. Хьо цхьа а вела. Ца го хьо хьанал буьйлу те, дуй? Оццул да, ду дера вай тайп-тайпана. Цундела иштта ас къобал до и. Вай интерес, вай долу хӀуманна, вай лулахь волу хӀара Ваня ву я Саня вац хӀара Иван. ХӀорш а юха дехьа ма буй вай, суьйли бу, сехьа гӀалгӀай бу, дехьа гӀуьмки бу, вай гӀалмакхой бу, калмыкаш бац вай. Вай кхидӀа дальше тухур ю кхо даккха. Абдумалик, хьо цунах иза национализм ша хӀинца и тема яц хӀокхахь дона, и Ӏарбой лайш буй, бедуинаш буй бохуш долу, и цхьа Дела реза воцуш долу хӀумаш. Оцу крайносташ чу хӀунда боьлху ца хаьа суна. И понятно дона, цхьа крайность хилла, что радикализм, я дукха вай такфиризм, цхьа крайность хилла, цо зенаш дина вайна. А иза крайность, иза вайн зенаш дийр долуш ма ду, и важа къамелаш дона, и дийцча дона. Иштта крайность ма ю, и важа. Кхечу кепара дан а мега дара, соьга хаьттича, иштта кӀоршаме ца деш. Да, цундела и цхьа юккъе барам лаца ца хаар, и чӀогӀа хӀума ду, юха суна ала лууш цхьа хӀума дара, Абдумалик, дийца деран. ХӀинца и цхьа кегийчу наха ахь собар дац алари, цхьацца кегийчу наха дона, именно и цхьа на грубую физическую силу акцент яри, и хӀума а хӀинца, и вай ду олу-кх вайн, вайн юкъахь. Вайн вай ду моьтту и хӀума дона. Ас хьуна хӀинца файн дага а йогӀуш йолу хан ю, суна дага йогӀуш генара хан ма яц дона. Полвека дона. Ах бӀешарахь бен ца ваьхна со латте тӀехь дона. ТӀаккха суна пхи шо кхаччалц йолу хан ду кхин, лар дӀа дага а йогӀур яц. Цул тӀаьхьа кхин цхьа пхи шо хан дона, дика кхетам болуш хир яц, иттара ваьлчий бер ду хьо дона. Ну, суна хетахь, дагайогӀуш йолу хенаш, со 10 шо долчу наха, уже 80-е годаш хуьлу уьш, 82-м 10 шо кхаьчна сан. Цу хенахь вайн юкъахь дийна а долуш хӀумаш ду уьш, баккхийчу чкъуран юкъахь суна дага а догӀуш, жима валахь а дона. Цхьа сонта лелаш волу стаг вац, цхьа физически адаман шен чӀагӀалла гайта гӀерташ, цхьа адаман коча Ӏаш волу стаг, И ша дош дуй, сонта боху, нохчийн дош. Иштта яра цуьнга отношение. Делахь ма сонта стаг ву и. Делахь дона, ма шок даже цхьаболчара пренебрежительно ма шок лоькху цо дона. Ма хӀума йийр яц цо. БӀов бохучо цкъа а ца йо хӀума, иштта яра вай отношение. Ас и хӀунда дуьйцу хьуна, и вай дац и, вай къоман амал яц и, вай къоман хӀума а дац иза дона. И цу хенахь яций дагадогӀуш дара. Где-то в 90-е годы вайн юкъахь дуккха трансформацеш хилла вай кхетамашкахь дона. Вайн цул хьалха дона, вот и дӀадаханчу шерашкахь, 10 шерашкахь дона, 70-е, 80-е, оцу оьрсаша вайн навязывать дина дара хӀумаш дуй, чеченцы, бандиты, ва хӀун ю уьш дона, я не знаю дона, вон мел дерг дона, вайн дийцина дара хӀума. И оказывается, жим-жим, жим-жим дона, цхьана агӀор чу дижина цхьана чкъуран дона. А цул хьалха, масалан, хӀинца и хало гина, и шайгара и брутальность гайтчи, шайгара гайта и хьуьнар долуш, доьналла долуш, нохчийн къомах чӀираш эцна дона, вай СибрегӀара цӀа даьхкинчул тӀаьхьа РоссигӀолла лелачу заманчохь. Цхьана нохчичун дона, цхьа гӀело еш гича, цхьана мисканаш бан ма бу вайн юкъахь шорта, гӀарт олий дона, ша чуволлар, шен доьзал кӀелбисар, массо а хӀума дицдой гӀарт олий урс дохуьйтий дона, а туьрма чу а боьлхуш, цу чохь 10 шераш, 15 шераш доккхий дона, цхьаберш хьабохуш, дукхаберш цигахь. Лай дӀаболуш, лелла болу нехан чкъор ма ду иза, стаг цхьа тӀех хабар дийца ваьлча, Дела дӀа ма сонта лелий, ма шок лоькху цу бехк. Ас буьйцуш болу нах, и церан чкъор ду иза дона. И цаьргахь ю и как раз таки реальная брутальность, ну и хьалха а яьккхина лелаш бац уьш дона. Хьалха гӀоле хетта, вай шуна? Со ара ваьлла чу ваьлла? Суна таса? Вуй? ХӀумехь суна замечание дина, и дальше ма ара боху, къера а кӀелечи, и дац, да, ма. Дальше дац, кхидӀа вай некъ дӀахьо бу, дац, ма. Вай шен гару. Джонсон. Цо ша хьехош дерг, жоп дина бу, ша хьехош дерг, здорово, вай дуьхьал дац. Здорово. Хьан микрофон хьалха дика хезча, хӀинца хьо меттахваьлча юха маьццо суна. Цундела боху аса, араваьлча ца вала. ХӀа, хьо дика хезаш ву, ма валахь чохь. Позиция яц латта. Та массарна тӀе хуьлу. Цхьана газетахь, нахана вон хеза ца хеза, суна цхьа жима шум хезира. ХӀинца гӀоли, хӀинца нормально ву хьуна. Жамбулат, хет вац. Цхьамма ву боху. Яла, Ӏадуьту вай хӀунда, эфир дӀаяьккхича. Ца хеза боху, хеза боху, хеза. Вай хӀунда деза дон хӀинца. Цхьа сацам бан беза кху дина. И хӀунда юкъара? ХӀара юха шича, ас хӀинца дӀайойъу, кхин хир ю хӀара догӀун. Хьайла, хьо чуьра ара вале, юха запрос ян чу вуьту хьуна. Со чуьра ара чу ву, хьанна. А, мегаш ду. Жамбулат хезаш вац бан, юха гӀо догӀун. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Эха хеза суна. Эхам ю делахь, хӀинца вай шин 2 сахьт. А, юха ма йолаелира эфир догӀун, 2 минот. И муха ду? ХӀа, суна хӀинца, эта ма таса дайса ваца. Капита голш кхетар ву. Абдулмалик, хӀумма дац, нахана бу кху чохь хӀинца, со ара ца ваьлла, но хӀара заново хан юха ягаре йолийна цо. Ну, цхьа эфир хилар дӀаяхчахь догӀун, мегаш ду. Со хӀун аьлла вала, и хӀума дуй вай нахехь долу, кегийчу нахехь долу догӀун. хӀума вай къоман юкъахь цхьа сийлахь долуш, хилам вайна юкъахь даим хилла ду иза. Особо хӀума ду и, вай нахана юкъахь даим хилла ду иза дона. Ну, цкъа нахана цхьа лакхара хетта, цхьа доккха хӀума хетта хӀума дац иза дона. Мел ву и лелош болу нах кӀезга а хетта, дуккха дийцарш ма ду, иза тайме бийр болу дийцар ду, массарна дона, довза а девзаш, масийттаза дийцина а ду иза, цхьа накъост Ӏаш волчу юьрта а веана, ша хьо къонах ву аьлла хезна шена дона, шена хьо къонах ца хета, шел воккха дона, хьоьца къонахчалла къовса веана ша аьлла. ТӀаккха тайме бийр болуш, хьо ву хьуна ахь боху воккха къонах, дӀавало аьлла дона. Со хьоьца лета дагахь вац хьуна аьлла. ТӀаккха нахе кхайкхо мегар дуй ша Ӏаш, къурд аьлла, ша къонах ву, хьо къонах ву. Мегар ду, мегар ду, дӀаала аьлла. ДӀахьажийна цо и дона. ТӀаккха важа хӀокху эвлахула хаьхкина воьдуш хилла бахьа говр дона, гуттар шад тоьхна чехка яьккхина дона. Эй, нах, тайме бийр болуш дона, къонахчалла шега хьаделла, хӀинца дуьйна ша вац боху, къонах со ву боху аьлла дона. ТӀаккха нах боьлуш хилла цу стагах дац дона. ХӀунда аьлча тайме бийр боцу царна мила ву хаьа вевза, хӀара мила ву цара вовза а ца вевза дона, ну, сонта къамел деш ву дона. И санна дийцарш кхин дуккха а ду вайна юкъахь дона. И тайпа къамел цкъа вай лакхара лерина яц, но вай кегийрхошна тахана чӀогӀа чудоьссина иза дона. Массарна ца боху вай дона, делахь дуккха а тахана вайна гуш ду-кх иза. Лелачохь ду и хабар дона. И хӀума, и ойла цхьа шеко йоцуш вайна арара чу еана, вай нохчийн къоман тӀе еана, вайна тӀехь йийцина иза, и вайна тӀехь чӀагӀъелла и ойла. Хьо муха дан дона? Хьан микрофонах суна хезаш вац. Хезаш вац, вац и со дона? ЧӀогӀа лахделла хьан къамел. ХӀинца муха хеза? ХӀинца муха хеза, тӀевеана. Со хӀинца иштта тӀевеана къамел дийр долуш ву. Муха делахь дона, хӀинца берийн Ӏовдал ма ала ду, Ӏовдал баьхча, бакъала Ӏовдал тарло олуш цхьа хӀума дара-кх вай дона. Цунна дайна вайна и шу боьха нах ду, шу авизо, бандиты, там, криминал чеченский, и хӀума дукха дийцина, дийцина. Цхьаболчу кегийчу наха чудоьссина иза дона. Действительно, хезаш вац, вац и? ДӀаерзий чу дара те вай тӀаккха дона? Юха, юха, яьккхина, кхин дама дац. Мегаш ду тӀаккха дона, нах бан бу кхуза, делахь хьо ладугӀуш берш. Ша чу волу вайниг чу веара, оцу некъ вайниг чу. Ха, мегаш ду, ас дӀа а йина, юха латайо делахь. Так, сабар делахь.